Sing cross tunga hong si, nang leh kei hon it man a khoh un sisan in luang hi chih la i sa ding. Sing cross tunga hong si, nang leh kei hon it man a khoh un sisan in luang hi. Sing cross tunga hong si, nang leh kei hon it man a khoh un sisan in luang hi. Hotdam hihtheihna din ama kiang zuan lechin, Jesu na hondampa hi ding. Hotdam hihtheihna din ama kiang zuan lechin, Jesu na hondampa hi ding. Hotdamna thawn hi, hotdamna a thawn hi, a thawn a piak ahi. Jesu ka hondampa hi. Hotdamna a thawn hi, a thawn a piak ahi. Jesu ka hondampa hi. Sing cross tunga, sing cross tunga hong si, nang leh kei hon it man, khoh un sisan in luang hi. Sing cross tunga hong si, nang leh kei hon it man, a khoh un sisan in luang hi. Hotdam hihtheihna din, hotdam hihtheihna din, ama kiang zuan lechin, Jesu na hondampa hi ding. Hotdam hihtheihna din, ama kiang zuan lechin, Jesu na hondampa hi ding. Hotdamna thawn, hotdamna a thawn hi, a thawn a piak ahi. Jesu ka hondampa hi. Hotdamna a thawn hi, a thawn a piak ahi. Jesu ka hondampa hi. Hotdamna thawn hi, hotdamna a thawn hi, a thawn a piak ahi. Jesu ka hondampa hi. Hotdamna a thawn hi, a thawn a piak ahi. Jesu ka hondampa hi. Toupan tuni taklam hun hoihtak a hon pe nawn a. Hiai banga phat khawm theihna, thu ngaihkhiak khawm theihna ding hun lemtang a hon bawlsak manin a, a masa in a Toupa tunga kipahthu i gen masa hi. Tuni taklam a i hun hon zatpih ding, thugenna hun hon zatpih ding, heutupa Evangelist Upa Lianding Guite ahi a, amah toh den chiangin a Pathian thu ngaikhe khawm ding i hi chih hi ka hon theisak a, naupang a liante hitaleh, a neute hitaleh, nu leh pate hitaleh, i omna mun chiat ah hiai program hi hamphatpih thei dingin a kisa leng uthuai ka sa hi. Pathian theilou mi leh i Toupa Jesu tanchin hoih taksangloute tunga phu a la ding hi. Amau tangtawn manthatna a gawtna leh Toupa omna leh a thilhihtheihna thupina akipan a posiahna a thuak ding uhi. Khatvei ka hon sim lai ding Pathian thu. Pathian theilou mi leh i Toupa Jesu tanchin hoih taksangloute tungah phu a la ding hi. Amau tangtawn manthatna a gawtna leh Toupa omna leh a thilhihtheihna thupina akipan posiahna a thuak ding uhi. Toupa'n a thu theisiam ding tan chiat a vual hon zawl leh ka chi ahi. Tua i Laisiangthou sim hi gawtmun ahi a, Toupa thu mang lou leh Toupa thu gingta nuamloute omna ding mun ahi. Gawtmun toh kilehbulh chet khat a om a, huai tuh vangam ahi. Pathian omna mun ahi a, piangthakte omna mun ding ahi a, Toupa phat a, lungkim leh kipak taka, a na a sa chihte omlou, sihnate omlou, damlouh chihte omlou, ahihkeileh hipi leng chihte leng omlou, lauhthawnna chihte leng omlou, tua mun hi Pathian in eite a dinga hon bawlsakna mun ahi. Tua i tun theihna dingin, tuni'n a thu kigente, Pathian in hichibangin hih un, ahihkeileh hiai dan a hih ding ahi chi a hon gente hi hoihtaka thuman a ngaikhe dingin a i kingen ahi. Van aksi tanna khen ka tangtawn in ahi, leitung ka nun bei chiang, tua ah kei ka chiah ding chih la i sa khawm di. Naupangte i omna mun chiat ah sa khawm lehang maw. Van aksi tanna khen ka tangtawn in ahi, leitung ka nun bei chiang, tua ah kei ka chiah ding. Aw, tua ah hinna sing lim huai a, itna kha zakin, it leh ngaihte leng uh. Niten, niten kei hong kheng a, leitung hong gamlat sa, sihna lui kong kai chiang, Jesu hong na le ding. Aw, tua hinna sing lim huai a, itna kha zakin, it leh ngaihte leng uh. Jesu ka kumpipa, Jesu ka kumpipa, na ma kong ding ding a, tua hun a hong tung chiang, kei hong na makai. Aw, tua hinna sing lim huai a, itna kha zakin, it leh ngaihte leng uh. Ka it ka kumpipa, ka it ka kumpipa, hope tawntung ken ka khel, ka nunna gilou zong, Toupa hong ngaidam in. Aw, tua hinna sing lim huai a, itna kha zakin, it leh ngaihte leng uh. Aw, tua, aw, tua leng. Phatna la khat i sa zom lai ding a. A la i sak dia ahihleh, Keimah lampi, thutak leh hinna. Kei tawn lou, kei tawn a pai lou Pa kiang tung lou ding Jesu'n chi hi. Amah lampi, thutak leh hinna. Jesu hinna lampi chih la i sa lai ding. Lau kha khial sihna, Khrist toh kikhenna, mawh nei khial mite, vangam lut lou ding, lampi dang omlou, hinna dang omlou, Honpa Jesu lou ngal. Keimah lampi, thutak leh hinna, kei tawn a pai lou Pa kiang tung lou ding. Amah lampi, thutak leh hinna, Jesu hinna lampi. Manthatna khopi, lut nang tampi om. Tua a lut mite, tawpna sihna hi. Thangvan gam khuapi, lut nang dang omlou, Honpa Jesu lou ngal. Keimah lampi, thutak leh hinna, kei tawn a pai lou Pa kiang tung lou ding. Amah lampi, thutak leh hinna, Jesu hinna lampi. Piangthak lou mite, vangam lut lou ding. Khial kiphawk kisik a lunghei mite, Toupa'n ngaidam hi, tua lampi dik hi, Honpa Jesu ahi. Keimah lampi, thutak leh hinna, kei tawn a pai lou Pa kiang tung lou ding. Amah lampi, thutak leh hinna, Jesu hinna lampi. Piangthak lou mite, piangthak lou mite, vangam lut lou ding. Khial kiphawk kisik a lunghei mite, Toupa'n ngaidam hi, tua lampi dik hi, Honpa Jesu ahi. Keimah lampi, thutak leh hinna, kei tawn a pai lou Pa kiang tung lou ding. Amah lampi, thutak leh hinna, Jesu hinna lampi. Toupa'n a phatna la i sakte tungtawn thupina tang ta hen. Thumna ka nei di. Pa Pathian, tuni tak lam hun hoih na hon piak a, na phatna late sa in, na thutak ankuang lui dingin a ka hong kisa ua. Pa aw, na hehpihna toh na sikha Upa Lianding Guite ompih dinpih inla, thu a gen ding pia inla, Pa Pathian aw, tua thute tungtawn a entute'n khalam hamphatna, kalsuanna thupitak ka neih theihna ding un hon zatsak in chiin ka hong thum hi. Vanzat a kizang mite, kua khempeuhte na khut a thilhihthei a hong kikemsak in, Jesu Khrist min in ka hong thum hi. Amen. Masapen in a, entute tengteng i Toupa Jesu Khrist min in a chibai ka hon na buk ahi. Hun hoihtak Toupan hon pe lailai a, hun haksa kawm kal ah hampha i kisa a. Huan a, i thugente hon khahkhiaksak di bang, i cable Lamka khosung a i cable te bang huan a, internet khong ah live stream a et theih ding a ana koihsakte hi, i kipahhuai sa mahmah a, thakin a, amaute ziakin a Pathian min, Pathian a tung a kipahthu i gen ahi. Thutak ankuang i lui mai in a, Thupuan i chi diam a theihsakna khat, reminder ka hon bawl nop khat om a. Director of Ministries, EBC, a kipan lai kimu, i na muh ka lamen a. Huai tu Pathian ni a hong tung ding April ni 5 hi, Palm Sunday ahi a. Hun dang banglou takin a tukum i tua i natna hi leng te ziakin a, hun dang banglou takin a, lampi zui a kipunkhawm a, lampi zui a, ahihkeileh biakin sung a kipunkhawm a, paikhawm a, thusam nei a om thei di vual i hihlouh ziakin a, heutupan, i chi diam a heututen lai hon bawl. I theihkhelh hetlouh di hiai hi, heutute leh i pilvang dia, bang ziak a inn chih ah, nu leh tate inn kong ah, inn kiang ah, ahihkeileh inn kong ah ding khia a, mic a kipan khat in hon puang a, huchia Hosana thu sam khawm ding. Bang ziak hiam i chih leh social distancing i deih ziak, i lunggulh ziak ahi a. Tua ziakin a veng khenkhat i theihkhelh hetlouh ding, ana kipunkhawm di chih ahi het kei a, mahni inn chiat ah om a. Heutute leh i pilvang dia, mi ana kaihkhawm di hi zolou in a, group bangzah hiam ana kibawl di in chih hi zolou in a, inn chih ah nu leh pa leh naupangte om di in, khat in a mic ah, bang a, i biakin a Pathian a lemtang na dia hong kipuang di. Huaiziak a inn mun ah ana hih di ahi a, kipunkhawm, kikaihkhawm di hetlou ahi chih hi i theisiam di, huai hi i kingetna ahi, ahi chih hi saulou ka hon theisak zual a. Tuni'n a, viewers te, naupang leng i om dia, piching leng i om dia. Bangteng hileh, a ngai kha dandan, i ngaihkhak dandan leh i genkhak dandan hi'n ka ngaihtuah a, naupang lam, naupangte di bik a hun bawl ahi mah chih ka thei a, himahleh huai kia hi zolou in a. Huan a tuni'n a, tu hun in a, i heutute'n a zanitakte leh kalpai tasate ah hotdamna message thupi taktak in a Toupa ompihna toh i na ngai a, i na zang a, i na tangta. Himahleh huchi ahih lai in a kuahiam khat hotdamna kingakna bang ana dik khalou bang, ahihkeileh kuahiam ana chiang zou nailou i om khak leh, huan a naupangte mahmah in leng, pianthakna bangchidan a chih i theihsiamna dingin biblical foundation of salvation i chi mai diam ah, huai hon piak ka ut a. Laisiangthou leng tampi tak ka hon telkhia a, a hithei tan a, i cable te'n a leng huai ah, i TV mai hiam, i phone mai hiam ah hong kikap khe di ahi a. A ziak a san ahihleh, na man a leh, na lemtang leh, pen toh, book toh, na na pang inla, na hotdamna hun dang khong a leh na buai chiang a, na refer di Bible tang hon pe nuam kawm ka hih ziakin a. Huai hi thil poimoh pi ahi. Bible tang a hotdam i hi ngei kei a, himahleh Bible kha Christian te a ding a i ki base na leh i hotdamna foundation Laisiangthou thuhing mah ahih ziakin a, Laisiangthou Bible tang i kipiak di, huaite sim ngiatngiat a, gen chian kawm a, teaching pian kawm a pai dia kisa i hi a, huai di'n a pan i la dia. Huan a hiai a hon panpihtu dingin a i whiteboard ka hon zang dia. A theihsiam huai zawk khak leh chi'n a, tua dan a hong kisa ka hi ahi. Laisiangthou i sim dia. Huai tuh, denin lai ni sa a, himahleh, a thu toh, a thu mahmah in a, koi a kipan hiai la hong piang hiam, chih hi ngai leng uthuai sa a. Tanchin Hoih Johan in a gelh bung 14, tang 1 apan in a tang 6 tan ka hon sim di. John 14, verses 1 through 6. Ka hon sim ding, Tanchin Hoih Johan bung 14, tang 1 apat tang 6 kon sim dia, i deih pen ahihleh tang 6na ahi, a dangte i na ngai dia, a hong kikap khe pen, bel i na en thei tham dia. Na lungtang uh hihmang batin om kei hen. Pathian na gingta ua, kei leng hon gingta sam un. Ka Pa inn ah tenna mun tampi a om, a omlou hileh kon hilh ta ding hi. Nou adingin mun khat bawl dia kuan dek ka hi, huan, nou adia mun bawl dinga ka kuan leh ka hong kik nawn dinga, ka kiangah nou ka hon la ding. Ka omna ah nou leng na om theih samna ding un. Ka hohna dinga a lampi na thei uh, a chi hi. Thomas in a kiangah, Toupa, koi ah hoh ding na hia ka thei kei uh. A lampi bangchi'n ka thei ding ua, a chi hi. Jesu'n a kiangah, Keimah tua lampi, keimah tua thutak, keimah leh keimah tua hinna ka hi. Keimah ah pailou kuamah Pa kiang a tung kei, a chi hi. English a i et leh a chiang zaw sem khat om a, I am the way, the truth, and the life. Definite article. I am a way, a truth, and a life, a chi kei a, the, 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 a zang a. Huai in chu a dang omlou, a genna ahi a. Tampi lampi om mahleh kei a, kei kia a dik, kei kia a hinna, kei kia a lampi. Thutak, thu tuamtuam om kha mahleh kei kia a dik. A dang om theilou. Exclude hi mai. Huai kha Jesu Khrist kampau ahi a. A nungzuite kiangah kei van ah nou adia mun bawl dia pai di ka hi. Hileh ka thu kipahhuai chu michih adinga mun om ahi. Huai kha thu kipahhuai ahi a. Mi bangzah hiam adia chih kei michih adinga mun bawl dia pai, mun kiningching om ahi a. Huai zoh chiah kong pai dia. Huai kha second coming, a rapture i chi ahi. Huai chiah gingtute hong la di ka hi. Himahleh Thomas in a, Toupa, na paina di bangchi tung thei di kou, koi mun huai mun. A dot leh dawnna chu, na tun theih didan a lampi chu kei ka hi. Kei huai lampi ka hi a, kei huai thutak ka hi a, kei huai hinna ka hi. Kei hon tawn khalou, kei hon zang khalou a hotdam kisa, kimuang mahmah 100% hi leu leh, kei a hon zat khak kei uleh, kuamah Pa kiang a tung kei ding uh ahi, a chi ahi. Johan bung 3 ah hiai i mu a, Jesu Khrist in a, mi kuapeuh tunglam akipan a pianthak kei leh Pathian kumpi gam a lut thei kei ding a chi. Pianthakna lou in a, vangam tun theihna a lampi om kei chih i theihsa hi. Hiai a thumal ah, unaute, Jesu kampau a thumal ah, John 14:6 a en thak leng ka ut chu. Kuapeuhmah, kei hon tawn lou, kuapeuhmah Pa kiang tung lou dia chih leh chu, kuapeuhmah chu, kuapeuhmah hi mai ahi. English ah anyone. Hiai in bang a a gen nop i chih leh, khalam pianthakna, ahihkeileh huai, hichi'n kon gen zaw thak dia, i theihsiam di'n a. Vangam lutna di chu kei ka hi. A mite bangchibang mi hi leu leh, kei a hon zat khak kei uleh. A race a hon gen leng en di unaute. Gentile khentuam omlou, Juda, Jews, Gentiles khentuam omlou. Judate leh, Gentile te leh, kei a hon zat kei uleh, kuamah Pa kiang a tung kei di. Kuamah hi mai. Khatveivei lauhuai theih khelh khak di. A ziak chu, Judate leh namte la hih ziak a vangam automatic a lut di hi tuan lou ahi. A ziak maw unaute na ngai aw. Jesu Khrist in a, na pianthak ngeingei ding ahi, a chih pa kua a? Nikodem ahi. Nikodem kua a, Juda sahkhua makai ahi. A chiang mahmah chu Juda khat kiang a, Juda mi Jews khat kiang a leh Jesu'n na pianthak di ahi chi ve. Hiai in bang hon musak a. A race a, a nam bing a, ahihkeileh, a cha a lompi a huai chi, huai nam hih khak ziak a, kuamah vangam lut di omlou. Gentile khentuam omlou, Juda khentuam omlou. Kei a hon tot khak kei uleh. Huaiziakin a huai cross lampi tawnlou pi a kuamah Pa kiang hong tung theilou di. Huai chu cross amah a kikhaina khelh man a piakna mun ahi unaute. Tua ziakin a, a chih leh nang huai cross tawn khalou pi a hotdam kisa kha bang i om khak leh, Jesu Khrist in a inn lamdan chi nih, inn nih a hon gen a. Khat pen tuh suangpi tung a kilam ahi a, a foundation suang rocky, rock, ahihkeileh mun kip a. Khat pen sand, sandy, ahihkeileh loose, a foundation kiplou a. Inn nih a hong ding a, a buai het kei a. Himahleh, a buai kei a, a mite leh a buai tuan kei ua, bangmah chilou mah ahi ziakin. Hileh vuahte hong zu a, tui a hong khan tak chiangin, a foundation diklouhna nana tuh hiai sehnel tung a inn kilam pen a hong chim ahi. I theihkhelh hetlouh di, a inn pen bangchik a chim a i chih leh vuah hong zu a, tui hong khan leh a chim pan ahi. Khua a phat lai in a, vuah a zuk ma in a, huih a nung ma in, tui a let ma in, foundation sehnel tung a kilam pen leh a buai tuan kei. Unaute, na hotdamna, na kingakna a dik kei leh a diklouh pen thu tuam hileh, tun na kimuang ahi maithei a, si nailou na hih ziakin. Leh a diklou bang ana hi kha leh, thukhenna mun a nang a zat theihlouh maimah di ahi voi. Huaiziakin kei lampi tua, lampi kei tua, thutak tua, hinna ka hih manin a, kei hon zang khalou. Kei a kinga khalou, kei hotdamna bawlpa hon through khalou te chu kuamah Pa kiang tunglou di. A chih leh unaute, kei lampi thutak hinna a chi a. Jesu Khrist Pathian thu, Laisiangthou thu lou leh tampi thu a om a. Ahihkeileh hotdamna, mi'n a gen dan uh, sahkhua tuamtuam, pawl tuamtuam te'n a gen dan uh lampi om a. Tuni'n a mi bangzah in a Pathian kiang tun sawm uh hiam chih hi i gen masa nuam ahi. Mi Pathian kiang bangchi tun sawm uh. Hiai a lim a dawk khak theih leh. En zual lehang hiai lam ah sinful, mihing, mikhial ka hon koih a. A sak lam ah God, Pathian ka hon koih a. A nature himhim i et leh, mihing kha sinful hi a, Ephesa bung 2 tang 3 ah a chiang mahmah a. Ephesa bung 2 tang 3 in bang gen hiam i chih leh, piandan mawng a leng thangpaihna thuak ding a piang i chi ve. I piandan himhim Pathian toh kikhensa, i piankhiak dan himhim Pathian toh kimelmasa, huai tuh Adam a kipan. Romte bung 5 tang 12 ah, mi khat ziakin khovel a khelhna hong lut a, huchiin khelhna ziakin sihna hong lut a, huchiin huai in mi tengteng a zel suak ta a chih bangin a, mikhial khat Adam Pathian toh kikhensa khat in a, ta a hon nei a, a kikhensa Pathian toh kikhensa mah ta a hong piang a, huchiin Pathian toh kikhen sangin, khalam ah Pathian toh kizopna neilou sangin, leitung mihingte i hi uh ahi. Huaiziakin i piandan himhim i nature kibanglou ahi. Hileh Pathian chu bang hiam i chih leh, holy, siangthou, siangthou, siangthou. Huai bang a gen nopna i chih leh, khelhna neilou kia hilou, perfect, bukim, siangthou sipsip. Khelhna hop a hi lai. Huan a just a kichi sapau e, justice, thuk dik a thukhenpa. A gensa ka chi kei thak, a poi kei chihte neilou a, khatvei a gen pen tangtungsak Pathian ahi. Unaute, khatvei a gen pen tangtungsak lou Pathian hileh Pathian hilou di ahi ve. Huaiziakin a diktat luat ziakin a gensa kheklou Pathian ahi. Huchibang nature ahi a, a chih leh mi tampi vangam lut ut, mi tampi Pathian naih sawm, mi tampi Pa kiang tun sawm a utlou kuamah ki omlou hi. Meidil ka lut ut chi om din ka kigingta kei. Himahleh i sawm dan pen, mite'n a sawm dan pen uh i ensin dia. Unaute, nang a hiai khawng a kinga kha a om leh, e Toupa, hotdam bang ka na kisa, ka kingakna a foundation diklou pi ve leh. Oh, huai Jesu zang khalou pi in a, kei hotdam ka na kisa kha, ka hong kibawl dik di. Jesu nang ka hondampa na hi chih ka thei. Huai a kong kibawl dik di, i chih theih hi kideihsak mahmah, i hi ahi. A chih leh, mi tampite'n a Pathian a naih sawm dan uh leh vangam tung ding a kikoihna uh chu Sappau ngen a hon gelh di. Midang kuahiam in a et khak theih leh ei pau theilou te'n ana mat theih di uh ka lametna toh. Ei pau a gen zelna di hi a. Religion. Mi tampite'n, tulai a khovel a kigen chu bang hiam i chih leh, all religion leads to God. Sakhua Christian, ahihkeileh Buddhist, ahihkeileh Hindu, Islam, ahihkeileh bangbang hiam sakhua khovel a tam lou mahmah hi religion. Huaiziakin all religion leads to God. I tun sawmna khat a kibat nak leh hiai sese ngailou. Religion tengteng a leh Pathian naih theih ahi, chi ui. Kon gen di, a gen dik ve ua. Bangzah ni nei ta na chih leh, yes, all religion leads to God, but for judgment. Ei ve. Sakhua tengteng tungtawn a Pathian naih theih mah ei. Pathian kiang tun theih mah ei. Himahleh tung mah un teh. Himahleh vangam lut dingin a tung kei dua. Pathian mah thukhenna mah ding dia tung dua ei. A sakhua hon pi tung di mah ei. Leh unaute, religion tengteng a hotdamna omlou ei. Huan a ei Christian ana hi khate, by name a Christian ana hi khate, a min a Christian ana hi khate, neu a kipan nu gil sung a i pian khia kipan saptuam a i min kigelh lut a. Pianthakna neih leh neihlouh pen thu tuam saptuam member hihna Christian hi ngal. Exam chiang khong form fill up na koi a bang hiam fill up na diam chih leh religion mun a Christian kigelh ti ei. Unaute, huai a min Christian badge dan a va neih khak ziak a, ahihkeileh name tag dan a neih ziak a, Pathian kiang tung di khong leh mi kisam ei ve. Huai religious duties te hih ziak khong, Bible sim biakin kai khong, thohlawm thoh i chihte, thumna i chihte, khelhna kipat kihep siangthou i chihte kha. Okay, morality i chi diam, dik leh diklou toh kisai bang leh i pianpih khat, a hoih khat ana omsa om thou a ka. Huaite khong maintain ziak a, leh sakhua khat a om khak ziak a, Pathian kiang tung di kisa bang a om uhi. Huan a, a dang bang hiam i chih leh, hiai a ka hon gen nop chu, a biktakin a ana ngaite, Christian min pute hi dia ka kigingta ziakin. Unaute, Hindu te a, Islam, ahihkeileh Buddhist, ahihkeileh Sikhism, ahihkeileh Jainism, religion tampi om ahi. Hileh i theih dia hoih chu, nang just because nang huai Christian religion a na va om khak ringot ziak a vangam lut di hi thei lou nei ve. Hindu te a na gingta sak kei maithei a, yes. Himahleh nang leh khalam a pianthakna sunglam kikhekna na neih kei leh, kei Christian ka hi na chihna Christian na in kuamah hondam lou ei. A diktak a mi piangthak lou chu maw Christian leh kichi thei lou ei ve. Huaiziakin a Christian min in kuamah a hondam kei ding ahi ahi. Huai zoh chiang hichi'n kon gen lai di, naupangte na ngai, naupang a na ngai kha na om leh, Christian parents cannot save us. Christian parents cannot take us to heaven. I nu i pa piangthak leh leh, a automatic a a tate piangthak di chi omlou, Pathian in i vek a i piangthak di deihlou chihte hi zolou in a. Nu a piangthak leh ta automatic a piangthak chi om ngeilou ei. Pa a piangthak leh huai chu individual ahih ziakin, personal mimal thil ahih ziakin a, a lom a kikaisak theih leh hilou ei. Huaiziakin Christian parents in hon hondam theilou di. Huan a Christian sakhua chu maw, ei a religion dang toh a kibat louh dan chu. Ei a religion dang toh kibat louh dan chu a kigen kha sek. Hindu ka ut leh mandir a va pai ding a, ka tal bang va nuhsan ding a, a mandir uah, huai a dak kikhai pen teng va chi ding a, huai a vai pathian lim om dia va kun ding a, ahihkeileh huai a a siampu te'n a sadhu te'n prasad bangbang hiam nek di hon pek te ne ding a chi khong a hih ding a, kun duauduau leng a gal a hon mu te'n, huai pa Hindu. Hi mai. Islam sakhua zui di hileng, lukhui ah neuchik khat hiam kon khu dia. Ahihkeileh ka tal romol in kon khih dia. Ka khuk din dia. Hichi'n a ka thum dia. Khuk din in a. Hon en leu chin hiai pa Islam sakhua zui Muslim te hi hong chi mai di nei ve ua. Ahihkeileh Buddhist, ka lu bang met giau ding a, Hiai a, huai monk te'n a hih sek uh, huai saffron puan bang silh ding a, Buddha ma khop a kun ding a, huai khi chi tuamtuam i chia khat khat a omte khong khoih ding a. Ahihkeileh, huai dan bang in om leng et mai a chu, hiai mipa Buddhist ahi kichi di ve. Haksa lou ve religion dang. A chih leh Christian te bang a chituamna. Christian te a chituamna chu Bible sim ding a, thum ding a, biakin sung a va tu ding a, la va sa ding a, thohlawm thoh ding a, huai chiang tan a Christian kichi thei nailou ahi. A ziak bang unaute. Polam thilhihte'n kuamah a hotdam louh ziakin. Na sunglam a kikhekna, mikhial apan midik suahna, na khelhnate ngaihdamna, kha hihna, kha mi hihna pen, na tan masiah, na polam thilhihte'n hon hondam lou di ahi. Huaiziakin many people thought they would go to heaven just because they are Christian. No. Christian tengteng piangthak thah lou ahi. I gen nop chu, sahkhua in kuamah hondam thei kei. Religion dik bel a poimoh, doctrine dik bel a poimoh tham. Himahleh huai a, a member khat va hih khak ziak a kuamah Pa kiang tung lou ahi. A nihna, a mi tampi'n a Pathian kiang tun theihna a ngaihtuah uh chu bang hiam i chih leh. Good works, na hoih sep. Hichi'n kon gen masa di. Good works never produce salvation, but salvation produce good works ahi. Na hoih sep ziak a hotdam i hi ngei kei a, himahleh hotdam tate'n chu na hoih i sep di mai. Ephesa bung 2 tang 10 ah. Himahleh mi tampi'n na hoih a sep ziak a hotdam kisa. Na hoih chu bang ei ta i chih leh, huai chu i chihna ka hon gen dia. Donations bawl, a diakdiak a tu COVID-19 ziak a, celebrities te bang, sports stars te bang, ahihkeileh Bollywood star te khong in a, mi minthang te khong in a, ahihkeileh company lian taktak a, sum leh pai hau te'n a, mi hausa te'n a, a million, a dollar a, ahihkeileh a crore level a. Hiai damloute kepna di van bangbang hiam, a thoh leng om ahi, news ah i sim ahi. Hoihlou tel ei ve huai. Ahihkeileh thil hoih ei context a gen leng. Thil hoih hih bang ei ta, Bible sim thil hoih a ka hia. Inkiangte panpih thil hoih ei voi. Thohlawm thoh thil hoih ei voi. Missionary vak thil hoih ei voi. Biakin lamna dia i inn mun thoh khiak thil hoih ei voi. Biakin lamna dia lakh 3 lakh 4 thoh thil hoih ei voi. Ahihkeileh Christmas chiang khong a orphanage home va pai a, tagah gentheite a Christmas gift va piak thil hoih ei voi. Ahihkeileh hospital khong a va pai a, Merry Christmas, zanga nga khong a damloute veh thil hoih ei voi. Ahihkeileh suansam nek di neiloute panpih thil hoih ei voi. Hileh mi tampi'n unaute, huai thil hoih ahih ziak ua Pathian bang lungkimsak dou di dan a kingaihtuah in a. Ahihkeileh Pathian in leh a khelhna uh bang huai favor, Pathian favor, Pathian lungkimna, Pathian kipahna, Pathian pomna, na hoih sep a a ngah sawm bang a om sek uhi. Hotdamna i chih na hoih bawl, na hoih sep a ngah ahi ngei kei chih hi a takin ka hon gen ahi. A ban ah i pai lai di. Bangziak a na hon chi den chi a Bible chang ka hon pansan diam di. A diklouh dan hon gen di ka hi. A thumna ding in a, Be good. Omdan hoih. Kibawl hoih. Pianthakna in kikhekna a tun a, pianthakna in kibawl hoihna a tun a, himahleh kikhek ziak a piangthak i hi kei a, kibawl hoih ziak a hotdam leh kihi sam lou ahi. Unaute, i lak ah thugen ana ngai khate. Nidang a khelhna na hih hi a, hilele hong kibawl. Ka hih nawn kei di. Esana dina, zu dawn khamtheih bang toh kisai. Numei pasal kal ah, khelhna na na bawl in tua nong hoih ziak a piangthak chi om theilou ahi. Kibawl hoih a hotdam kihi ngeilou himhim. Himahleh mi piangthakte bel kibawl uh ahi, pang uh ahi. Lei theih di chu, hoihna a kuamah vangam lut lou di. A ziak bang, den cha gen lai di, a ziak gen nailou kei ve. Hiaite bang ziak a zat theilou a chihte, hon hilhchian nailou ka hi. Hileh mi tampi'n hiai pansan a Pathian kiang naih sawm uh ahi chih i gen nopna ahi. Huaiziakin a, Khenkhatte'n a hoihna ah, omdan hoih ah, kidek teitei, gu ken, eng ken, angkawm ken, nu leh pa thu mang in, chih kibawl tonton. They try to work out. Pang khiak sawm uh, zoh khiak sawm uh, huchiin a, ngah khiak sawm in a, a pang tuntun bang mi a om uhi. I leh hoihna, kichi hoihna chu deihhuai mah, himahleh hoihna, mihing hoihna in Pa kiang hon tun mah hiam hon tun lou chih i en di. A ban ah, church, saptuam. Mi tampi church member a hih khak ziak ua, biakin a tut ziak ua, la a sak khak ziak ua, huan a i chin gen lai leng, a sih chiang ua leng, a luang saptuam in vui khe di hi lai. Pastor in a tung a thu gen di, upaten vui khe di, ahihkeileh upaten kha khe lai di. Huai dan a church membership ah kuamah Pa kiang tung theilou di. Ten chia ziak gen lai di unaute. A Bible chang pansan om ahi gen di hi. Huaiziakin a saptuam member khat na hih khak ziakin, saptuam khat na va belh khak ziakin, huai a organization i chi diam a, a huai a pawl ah mi hotdam kisa bang a om ua, huchidan a hotdamna omlou ahi. Huan a, a ban ah i en lai di. Dan. Law, sappau ah dan zuih. Khovel dan zuih ah, mahni kidiscipline a diktat theih tawp a diktat. Sorkar dan zuih theih tawp a zui. Saptuam dan zuih theih tawp a zui. Saptuam dan a dang gen leng chu ordinance ahihkeileh thuseh Toupan piak chu evangelical te a. Baptisma tan, baptisma leh Lord's Supper Toupa ankuang ahi. Mi tampi baptisma tan ziak khong a hotdam kisa bang om. Mi tampi huai Toupa ankuang va um khak ziak khong hotdam kisa bang om. Ahihkeileh mi tampi leitung khovel dan zuih ding a hong kipiate zuih chetchet ziak a mahni mimal righteousness diktatna dan zuih zoh ziak bang a. Khente bang, khente bang Old Testament a te khong zui lai. Huaite a hotdamna tan sawm a pang bang leh mi om ahi. Huaite through a Pathian kiang tung thei di bang kisa mi om ahi. Leh tung theilou di hi dan. Den chia Laisiangthou pansan a gen chiang lai di. Huan a khat. Ei pau in kon gelh a. Personal experience. Mimal thil tuah. For example, a thum thum leh thakhat a khasia. Mittui khong bang luang zoizoi, nidang a chikmah mittui pawt ngeilou pa, pawt ngeilou nu huai hun a hong thum leh a mit khitui bang hong luang in piangthak. La a sak uleh nuam lou zang, zanghuai khat bang a, a nuam khat om in, chih ni chia bangmah lunghimawhna di neilou ahi chia om in, nuamsa experience khat ahi. Bible a simsim leh thakhat a kipuk, ahihkeileh vak in salh chihte khong. Lampi a pai leh meipi kawm a Jesu lem mu chihte khong. A mang a Jesu toh ana kichibai chihte khong. A mang a rapture ana om in lak toh a om kha. Huaite khong mimal experience. Ahihkeileh a thum thum leh, ahihkeileh a khelhna khong a kipuan leh, ahihkeileh Toupa lak bang a a kikah, a kah khiak zoihzoih chiang bangin, a khelhna kipuan chiang khong bangin, a lung a nuam. A lung a nuam. Mimal thil tuah a om lou tel a. Mi tampi ka piangthak ta chite khat khat in hoihtakin kidong di, kidot theihna di hun om ileh chu. Kidong leng unaute. Laisiangthou toh kituak lou, Bible chihdan hilou, kingakna tampi om din ka ngaihtuah hi. A boruak a piangthak. A mimal thil tuah a piangthak. Huai leh, let a let, chih tak a len. Dik diai chi lai. Mi om ei ve. Kem khong chialpihna khong Pathian hehpihna in a kizang, a kihel kha zekzek in ka om. Ka thil tuah khenkhat om mah hi, i gen kei di hiai mun a. Huai teng kia maw? A dang omlou maw? A dang omlou. Ken chu mi khenkhat testimony te maw, set ngam huai ka sak lou om e ve unaute. Nang mimal thil tuah leh Bible a dan a hih kei ngeingei leh, nang za a za kimuang leh chin leh, na lut teuh kei di van gam. Ei kimuan a kinga lou ahi hotdamna. Ei mimal experience, okay, mimal experience om mai hotdamna chu. Moment hun khat om mai ve thil tuah khat ahi. Himahleh ka gen nop Bible chihdan toh a kituak kei leh chu maw, na tung kei di ahi. A ziak kon gen di. Paunakte 14:12 ah bang kigelh lai chih leh, hiaite a diklouh dan hon gen di kei ve. Sap religion a mi hotdam a kisa ua, na hoih sep a thil hoih hi a hotdam a kisa ua, hoihna, mimal hoihna, kidek zohna, kisum zohna, hotdam a kisa ua. Saptuam member hih khakna hotdam a kisa ua. Dan zui a baptisma tan khong, Toupa ankuang sacrament nek khak khong a, ahihkeileh mimal thil tuah khong a hotdam a kisa uhi. Leh a diklouh dan. Paunakte 14:12 a hong kikap khia ka lamen a. Paunakte 14:12 a bang kigelh lai chih leh unaute, mihing et dan a lampi dik hileh kilawm a om ahi. Himahleh a tawpna sihna lampi ahi chi ve. There is a way that seems right for a man, but the end leads to death. Mihing et dan a chu awm mahmah, a ziak chu thil sia khat lem lou ve a i kap khiakte. Sakhua hoih ei voi, thil hoih hoih ei voi, omdan hoih hoih ei voi. Thuman hoih ei voi, dan zui hoih ei voi. Kah hoih ei voi, lasak hoih ei voi, lam hoih ei voi, zanghuai chihte deihhuai ei voi. Himahleh, et dan a chu dik a dik thei himahleh, there is a way that seems right. A dik bang a bang, huai a mi a kingau a, himahleh a tawpna sihna lampi ahi chi ve. A ziak, bang ziak a religion a hotdamna omlou hiam i chih leh ana ngai uleh. Religion a hotdamna omlou ka chih bel, huai religion a va om khak ziak a hotdam kihi pah lou ka gen nopna ahi. Huai chu bang ahia i chih leh, zan nitak khong leh heutute'n hon sim khe khin ta, huai leh tu ni khatvei sim lai di. John 5:39. Johan bung 5 tang 39 bang kigelh a. Laisiangthou na sim sim ua, a sung a tangtawn hinna om ahi chih leh na thei ua, himahleh hinna nei dingin ka kiang a nong pai nuam kei uh, Jesu gen ahi. Huai in bang gen a chih leh religious, be a religious, being a religious person. Sakho mi mai, zingkal teng a devotion pai, biakin absent ngeilou, Bible sim, Pathian thu, a mik a lum a leh a thei suak sipsip. Degree in kuamah hon dam kei a, qualification in kuamah hon dam kei a, Bible knowledge in kuamah leng hon dam kei a, Pathian thu thei tam hileh kuamah hon dam kei. Marka laibu in ka thei, Jesu Khrist in a mi khat toh kihouna. Hong kihou hou in a tawp a Jesu Khrist in, "Vangam na gamlat het kei," a chi. "Vangam na gamlat het kei," a zangkhai zaw in gen leng, "Vangam gimnam hi di ve hiai pa. Vangam tak na kigamla het kei, nai a nai hileh lut kha lou." Huai ve religious te. A sakho mi na ua vangam lut di sa. Huaiziakin a i Laisiangthou huai ahi unaute. Bangziak a hiaite zat theilou a chi. A nihna ah, bangziak a na hoih sep, good works in mi hon dam lou a i chih leh, Romte bung 3, tang 10, 23 kon sim di. Kuamah mi diktat a om kei. Kuamah mi diktat himhim a om kei uh, khat lel leng a om kei. Tang 23 ah, mi tengteng in thil a hihkhelh ua, Pathian thupina a tan zoh nawnlouh nung un. Hiai in bang gen nuam. Kuamah mi diktat a om kei a chih kha. Mun khat a hihfuh ten, mun dang a hihkhial kha zel ei voi. Hiai mun a nu leh pa zahtak pen in hiai lam a zuau ana gen zel ei voi. Hiai lam a plus mark mu, ahihkeileh star mark mu, excellent mu pen, hiai lam a ana fail zel ei voi, C minus. Huaiziak a Pathian in area khat kia hon en dek lou in chin mihingte. I thil hoih hih zaw thei mah, himahleh mun dang a kihih hoih zou gige lou ve. Huaiziak a kuamah mi diktat om lou. Mun khat a hihfuh ten, mun dang a hihfuh lou zel. Huaiziak a za a za 100% mark kimu theilou. Chua chu Toupan kuamah mi diktat om lou. Mihing et dan a diktat te leh, a polam a hoih a hoih a kilang te leh, koi mun hiam khat bek a, action a hiam, lungsim a hiam, kampau a hiam, lungtang hiam a, khial thouthou. Huaiziak a thil hoih hih leu chin leh, a vekin mun khat a na hih hoih ziak un mun dang a te ngaihdam ahi chih leh a om tuan lou a. Huaiziakin thil hoih hih a hotdamna om kei a unaute. Banah, bangziak a hoihna in mi vangam tun lou hiam? Khenkhat in hiai ngaihdan na nei kha duai, hiai thugen ngaite. Kei gawtmun lut di hial a chih te leh khelhna serious hih kha lou kei ve. Kei gawtmun lut di hial ai chih te la va khial lou kei ve, min zu dawn angkawm uh, khialhna tuamtuam hih uh, tanghuaina kibual uh, kisual uh, tualthat uh, kei huchi hial dia. Good boy, good girl kei ve, ka neu apat ka nu'n hon kep, devotion leng pai, biakin leng kiton khawm dipdip ziak. Vangam, gawtmun lutna di hial a, khial lou kei ve. Chia na hoihna bang omdan a kingaihtuah a, midang toh na kiteh ziak a ching bang a na kingaih leh, hiai Laisiangthou na ngai aw, na bil a na dah aw. Isai bung 64, tang 6, Isai, Isaiah 64 verse 6. Mi nin bangin ka na om vek ta ngal ua, ka diktatna tengteng uh leng puansilh nin toh kibang ahi. All our righteousness. Ka hoihna, ka dikna te leh Toupa, na ma puansilh nin kihhuai toh kibang ahi. Ahi min Isai kon gen zual di, Isai. Isai hi bung 5-na na sim leh, woe to you, woe to you, na tung uh a gik hi, na tung uh a gik hi. Khelhna a society a mi khialte a mu a, na tung uh a gik hi, na tung uh a gik hi. Pathian in hon khoih di, na tung uh a gik hi, chia kha. Pathian a thangpaihna a gen khum lai in Toupan a mit a sukvak sak a, a muk a bet sak a. Huai a i gen nop chu Pathian toh a hong kimuh tak chiang un, ka tung a gik hi, hon chi ve. Aw, midang ka na et lai in, hoih ka na kisa a, midang ka na et lai in, kei amau toh ka kiteh lai in, kei hoih ka kisa hileh, Toupa hoihna, Toupa siangthouna toh kong ki compare chiangin, na kihhuai ka hi chi ve. Unaute, tuni a na ki-etna di chu maw, mi hoih kei ve na chih leh, midang toh na ki-et ziak ahi. Pathian hoihna 100% toh hong ki-en mah di. Jesu Khrist in bang gen, van a na Pa uh a siangthou sipsip bangin, a hoih kim sipsip bang a na hoih kim chiang, a kiang na tung di uh chi ve. Nang hoih na kisa na unaute, puansilh nin kihhuai a chih leng hiai a hilhchian, a text a chu bang a chih leh, numeite'n khateng a si nin a neih zel uh, huai puan kizang pen. Kihhuai mahmah ve. Huai pen bang hita, i khelhnate maw? Hilou. I hoihna tengteng, na thumanna hon kaikhawm inla, na mi toh kisual di na hi a, na kisual louh teitei pen hon kaikhawm inla, Toupa mah, na nu na it dan hon kaikhawm inla, na Bible sim hon kaikhawm inla, na mi hehpihte hon kaikhawm inla, Toupa en aw, hiaite ka hoihna, chi'n present a Toupan a hih di kha hiai dan ve unaute. Ka ki, ka ki, na hoihnate leh ka ki. Huaiziakin hoihna, ei hoihna a vangam tung di kei lou ahi unaute. Hoih ana kisa Pathian kiang tung dia na kingaihtuah leh, i tung kei di ahi. A ziak bang, khelhna i nei ahi unaute. Nang mi toh na ki compare, na kitehkak ziak a hoihna hi leh lai leh Toupa siangthouna leh hoihna toh ki compare lechin, a zoulou sa ki hi ahi. Toupan midang toh na ki-et, midang toh kon enkak dia, a hoih zaw na hi uleh kon pom di chi ngeilou chin, kei toh amah toh hong ki-etpih a, amah siangthouna zahzah, amah hoihna zahzah i hoih chiang a, a kiang kitung thei pan di. Huaiziakin mimal hoihna kuamah Pa kiang tung lou di ahi chih i gen chet nopna hi. A ban a saptuam a bang ziak a hotdamna omlou hita. Saptuam member khat hi a, biakin kai a thum a, la sa a, thilpiak pia a, ahihkeileh bial kikhopnate a tel a, ahihkeileh conference tuamtuamte, division vai a, ahihkeileh local vai a, Sunday school bang kikai a, lawmman kai kim man leng kila a. Hun pan thu bang a leh va ding kha kei ve. Special number leh pe kha kei ve. Choreography, drama khong a leh tel kha kei ve, BCD day khong a. Ahihkeileh day tuamtuamte a. Heutute'n hon pak ta uh ve, best student leh mu kei ve. Yes, dik e. Na ngai leh. Kilakna bung 3 chang 1. Huan Sardi khua saptuamte angel kianga hichibangin gelh in, Pathian kha sagih leh aksi sagih neipan hiai thilte a gen hi. Na thilhihte ka thei. Si napiin hing min na pu. Na thilhihte ka thei. Si napiin hing min na pu. A gen nop bang a, khalam a hinna neilou, piangthak loute'n bangmah a hih kei uh a chi dekdeuh kei a, hih a nei uh hi, activities a om ahi. Piangthak loute'n leh Bible a sim uh chihna ahi voi unaute. Piangthak loute'n leh la a sa thei uh chihna ahi voi. Piangthak loute'n leh khut likin hallelujah, amen chi, Toupa ma a om thei uh ahi. Na thilhihte zaw ka thei mah ve aw. Himahleh nang a si nei voi, khalam a si. Jesu Khrist toh Pathian toh kizopna nei nailou. Na Christian activities, na religious duties, na perform te ka thei. Toupa kampau ahi unaute. Si napi in hing min na pu. Tomchik in gen leng, you are pretending. Gendan dang in gen leng, acting a limching na hi, chi ve Toupa. I gen nop chu, piangthak lou ten leh bangmah hilou hi tuanlou in a, hih a nei thou a. Tua ziakin huai saptuam a na activities, huai saptuam a na kizatte khong, huai saptuam a na tha it taka na pante khong unaute, saptuam member na hih khong, ahihkeileh, na sih chiang a den a i gen bang, na han tung a thugen dite, saptuam vai, Kha Siang Pathian thu vai ngen na tung a hong kigen di mai ve na luang tung a. Himahleh huaiten kuamah hondam lou ahi. Huaiziakin church, just a church member khat hih ziak a hotdam ki hilou. Pastor pa leng gen kaisak theilou ahi. Pawl khenkhat ten bel a siampute un a thum gal kaisak thei ua vangam ah. Huchidan omlou ahi. Kuamah kigen lutsak theilou. Thum bel, thum bel ka chih chu, ka ken leh ka tate ho Toupa'n a hotdamna na koihsak uh chi theilou ka hi. Thumpih thei lel ka hi. Kigen lutsak theih chite hilou ahi. Na nu'n hon gen lutsak theilou di, na pa'n hon gen lutsak theilou di, pastor te'n hon gen lutsak theilou di, upate'n hon um uh henla na luang. Toupa hiai naupang, Toupa hiai tuailai, na kiang a na la aw, chi leh kuamah'n hon gen lutsak theilou di. A ziak chu bang, a si hi zen pi. Huaiziakin na thilhihte ka thei, si napi in hing min na pu. Saptuam member hihna, Pathian gam nasep a kihel. Ahihkeileh unaute saptuam, Christian vai i hihten kuamah hondam lou ahi chih i gen nopna hi. A ban ah, dan in kuamah a hondam kei. Old Testament a dante Pathian hiaite hih un, hiaite hih un a chihte, hih mah uh ve phot in kon chi phot di. Himahleh huaite, gan goh a, gan ta kithoih a, gan sisan a hotdamna om kei. Khelhna ngaihdam theihna om kei, Hebru laikhak a chiang takin a kigen khin hi. Galatia laibu na sim leh, Galatia laibu a bu pumpi gen, i et leh bang ahia chih leh, law versus grace ahi. Huai dan chu bang ahia ta unaute chi'n kon gen di. Dan in kuamah hondam lou, himahleh dan bang dia Toupa'n hon piak a. Huai hotdamna di hilou bang dia Toupa'n hon piak a. Mikhial i hi chih i kimatkhiakna dia Toupa'n hon piak ahi. Dan in kuamah hondam kei a, himahleh dan in a khial i hi a ziak chu huaite zui zou lou i chi a Toupa ma i kicheckna di, i ki-etna di hon piak ahi ve. Hileh dan zui a kuamah hotdam hilou ahi. Non gingtat kei leh kon chi di. Laisiangthou a kigelh ahi. Mun khat i sim di uh, Galatia bung 2 tang 16. Galatiate bung 2 tang 16 ka hon sim di. Himahleh unaute aw, dan thilhihte ziakin mi siamtang, justified, khial pen khial lou, nin pen nin lou, chi'n a kipom ngei kei a. Jesu Khrist gin ziak kia in a siamtang in a om zou ahi chih i thei ngal ua. En leng dan thilhih ziak hilou in, Khrist ginna ziak a siamtang a i om theihna dingin, Khrist Jesu tuh i ginna ahi. Dan thilhihte ziakin mihing himhim siamtang a omlou ding uh ahi ngal a. A omdan chu omlou ding, will never be. Omlou di. Maban a leh huchidan om theilou. Past a leh huchidan om theilou. Sunzom thak dia. Dan tungtawn a, dan zuih tungtawn a hotdamna om hileh i Toupa Jesu Khrist cross a hong sih ngailou din i gingta hi. A ziak tuh, i Laisiangthou in muhsa ban, den a i sim Galatia bung 2:16 ah, dan thilhih ziak a kuamah siam tanglou ahi. Himahleh huai dan tuh Toupan khial i hih i kiphawkna di a kiang hon zuansaktu ding a vanzat ahi a. Himahleh dan zuih a bel hotdamna omlou. Dan zuih a ginna, dan zuih a kuamah siamtansak in a om kei. Himahleh Jesu Khrist gintak ziak kia in a gennop chu, mihing lam a i hihte hilou a, amah hihsa pen setna a gennopna ahi. Huaiziakin salvation is not by works, by faith alone in Jesus Christ. Amah a kingakna, ei lam a hihte Toupan sang theilou a ziak om ahi mai na. A ziak chu unaute, Jeremiah bung 2 tang 22, a hong kikap khe kha kei di ai pen bel, i na ngai di. Jeremiah 2:22 hichi khat a kigelh a. Tangal in kisil in a, sahbon tampi zang mahleh chin na thulimlouhna ka mitmuh a dawk teitei, Toupa Pathian thu pawt ahi. A omdan chu a gennop, nang mihing hatna leh hihtheihna in a panla inla, tangal kichi kha cleansing agent khat ahi ve, a al ziak mai na. English a chu ashes, eke vuttui a kichi a, Tedim Bible bang a. I gennop chu chi al khong a, sasung khong i sawp a siang. Chi kha salt, a al chi himhim cleansing agent ahi, bang a, a tuamdam thei. Meima khong leng chi al hiam a, chi tui al khong a. Huaiziakin i gennop chu sahbon bang a hon zang lai a. A omna chu mihing lam a kituam, kihahsiang in pan bangchi tukin la leu chin leh, na khelhna uh kuaman na sawp siang thei kei uhi. The stain of your guilt is ever before me. The stain a hon zang zomah lai a. Stain a chih chiang chu nin bang a ke theilou te genna ahi. Huaiziakin Eden khelhna, Adam akipan mi khial i hihna hiai kuaman a sawp siang thei kei uh. Dan zuih a leng tua bang a mi khial hi zenpi mi dik a suak thei kei. Dan thilhihte ziakin kuamah siam tanglou ahi. Unaute, na baptisma tan khong na na muang kha hia? Baptisma na tang ziak a piangthak a kisa vangam lut in a kisak leh kon gen di. Piangthak lou pi a baptisma na tan leh chu a kisil maimai nai. Kawt hi mai. Zatna di omlou. Himahleh mi piangthak taktakin bel baptisma a tan di mai. A ziak chu baptisma bang genna hiam? Pastor toh tui lak a i va din suk hiam, i kiphum suk hiam, i kha Jesu sihna. Ka khelh man pia hon sihsak taktak. Tui a i kiphum lut chu han a kivui liam genna. Ka khelhna hon thahsak taktak, hon vui liamsak taktak. Huan a tui akipan hong kikaihthou chu bang, Jesu Khrist khelhna leh sihna tung a vualzoh bangin, kei leng tua mah a koppih ka hita chih public a mi muh theih dia i puanzakna ahi ve. Symbolical. Huaiziakin hiai sunglam a pianthakna kichian neihlouh pi a baptisma tan in kuamah a hondam ngei kei. Pathian ta huchia suah thei thalou. Huchia suah thei di hileh Jesu leng hong sih ngai kenteh. Chialpina leng bawl ngai kenteh. Direct in baptisma kipe leng hi mai ve. Himahleh, huchidan a baptisma hotdamna omlou ahi. Huan a unaute i lak a Christian paidan khong na na zuih khak ziak bang a. For example, Christian marriage na va hih khak ziak a. Ahihkeileh sawm a khat na piak ziak a. Ahihkeileh Christian duties te saptuam in hon ngiat khenkhat i hih ding a omte na hih ziak khong a Pathian kiang tung di na kisa leh i huchidan a kuamah Pathian kiang tunglou ahi. Tua ziakin a, hiaite tengteng a zat theih kei a. A zat theihlouh chu bang, huai religion an khat a va om khak ringot, va om khak tei sam a hotdam om kei a. Na hoih sep a kuaman hotdamna sem khe zou kei dia. Mi hoihna a ei omdan hoih a kuaman a ngah zou kei dia. Saptuam member a activities tuamtuam, ministry tuamtuam a kihel leng leng huai a hotdamna om kei a. Dan zui in baptisma tang in Lord's Supper a kihel kha in a. Ahihkeileh khovel dan thusawm piakte zui zou leh, zui zou lou di, zui sawm leh chin leh, huchidan a om ngei kei. Huaiziakin a hotdamna, huchidan a omlou hileh mi tampi'n, huai lampi zui uh ahi chi ve. Mihing a dia lampi dik leh kilawm om himahleh tawpna sihna ahi. Unaute, tuate lak khong nang a na kingak khak na om hia? Nang hahpan ziak khong a lut di khong na na kisa na om hia? Saptuam a na na kizat ziak khong, na thilhihte ziak khong, ahihkeileh member khat na hih khak ziak khong, Christian na hih khak ziak khong, nang hoihna khong na et khak ziak a vangam lut di na kisa leh hiaite tengteng khat leh zat theihlouh ahi. Tua a zat theihlouh tak ziak chet a maw, i Toupa Jesu Khrist, Pa Pathian in a hon piak ngai ahi. Ei lam apat i thilhihte hotdam ki hileh Jesu hong sih ngailou di ahi. Huaiziak a Toupan Jesu Khrist gingta un, Jesu Khrist in kei lampi thutak, kei lou in kuamah Pa kiang a tung kei a chih kha. Den a tuamtuamte na hi un na tung kei di uh. Huaiziakin a, i tun theihna di lampi Toupan hon bawlsak a. Mihing lam a ei hahpan theih tawpin pang leng leh tuate ah suahtakna omlou. Try leh try vetlouh di mai. The more you try, the more you will be bang a frustrated. A ziak chu zui zoulou deuhdeuh di. Hoihna in zong na chih leh hoih sawm di, gim toh thuah di, burden hong suak di. Siangthouna zoh sawm, siangthou sawm di chih na pan na pang kon kon in a siangthou zoulou chih bangchi zel di la. Huaiziakin Pathian in a, a hon it luat ziakin a Jesu Khrist in leng, kei a lampi ka hi, kei hon tawn le uteh, nou hahpan konkon ngailou, nou va huchi buaipih ngailou, ken bangkim hon zohsak ka hih manin, kei hon tawn un, a chih man Toupa min i phat ahi. Huaiziakin unaute, mihing lam a tua bang hihtheihna, ei lam a hotdam i hihtheihna di, Pa kiang i tun theihna di lampi a kongkaw lou ahi ziakin, i Toupan Johan bung 3 tang 16 ah. Johan bung 3 tang 16 ah, Pathian in khovel a it mahmah ziakin a tapa tang neihsun a pia hi. Hotdam na ut uleh, khelhna ngaihdamna na deih uleh, ka kiang na hon zon nop uleh, hih ua chi'n a tapa Jesu Khrist a hon lehpiak ta ve, Toupa min i phat ahi. Huai a tapa Jesu Khrist pen bangchi, kuapeuh ana gingta, kuapeuh ana sang, kuapeuh amah ana kipahpihte, hotdam in a om uh chi ve, Toupa min i phat ahi. Amau hoihna, amau felna, amau dikna, amau kipiakzohna suangte bel ahi ngei kei dua. Himahleh ka tapa ka piak ana suang, ana zang, ana pom, ana gingta, ana kinga theite hotdam in a om ahi, a chi. A bad news chu bang ei ta, kuamah mihingte kihonkhe thei di ki omlou. Kuamah kihonkhe thei zaw sam di ki omlou, khial vek i ziakin. That's bad news. Ken kipahhuai ka sa, Jesu Khrist a hong pian a, belam chingte lak a nitak in a angelte thakhat in a hong om guih ua. Phatna la pawl hon lem ua. Huai a angelte lak a belam chingte kiang a khat in hon gen tuh bang, tuni in tanchin hoih kipahhuai ka hon puak ahi. Nou a dingin David khua ah hondampa, khovel hondampa a piang ta chi ve, Toupa min i phat ahi. Jesu Khrist hong piang lou hileh unaute, ei thilhihte ah kuamah a suakta di ki omlou hi. Ei kipiakzohna, ei kuhkalna, ei effort ah, ei panlakna a suakta zou di ki omlou ahihmanin Toupan hih ua leh chi'n a tapa hon pia a. Huaiziakin hondampa di neilou a i om lai in i Toupan a tapa Jesu Khrist a hon pe ta hi. A chih leh bang ziak a Jesu ka san ngai a, huai Jesu'n bang hon hihsak a chih i gen suk lai di unaute. Huai Jesu chia gingta ringot di maw? Gintak di chu ahi tham. Himahleh na gin pan, i san di pan, i muan di pan bang hon hihsak a? Pathian in Jesu a bang sai a? Why Jesus? Bang ziak a Jesu'n kei sese a chi a? A ziak chu maw hiai ve. Jesu Khrist i sik i tang a hong kikhai ziakin, i sik i tang a kipepa ziakin amah i hondampa ana hihna a chian nai. Laisiangthou i sim sin. Sik leh tang kichi a Isaiah pen kon pan dia. Isaiah 53, 4 to 6 a. Aman, hiai kha chi'n kon sim chitchiat di. Aman kichihna munte ah Jesu chih thumal kon zang di. Jesu i natnate pua in, i dahnate leng a pua ngei a, himahleh en bel dahna khu Pathian in a vuak hihgentheih in i bawl uhi. Ahihhangin a, i tatlengnate ziakin Jesu liamin a om a, i thulimlouhnate ziakin vuak sidupin a om a, i lungmuanna dingin sawina a tungah a kia a, a vuakna golhte ah hihdamin i om ta hi. I vek un belam bangin i vak mang ua, eimah lampi tuam chiat uah i pial ta uh. Toupan Jesu tungah i vek ua thulimlouhna a ngat a, A thu Toupan vualzawl hen la. Unaute, ken bangziak a Jesu ka san di, ken bangziak a Jesu ka gintak di, ahihkeileh bangziak a Jesu a lampi hi a, na chih leh, a ziak chu maw, nang thuak, kei thuak tang hong ang kikhai pai. I Laisiangthou in a gen chiang lou mahmah, khelhna man tuh sihna hi, Toupan hon khoih dia kisai ve unaute, i khelhnate. I khelhnate hon khoih dia kisai ve. Himahleh huai i khelhnate hon khoih lou a Jesu khoih a chianna mahmah chu, en di uh, i tatleknate ziakin. I tatleknate ziakin Jesu liamin om chi ve. A chiang mahmah chu Jesu'n tatlekna neilou, himahleh kei tatlekna, nang tatlekna ziak a Jesu khoih a om ahi leh chu, i sik i tang a thuak ahi mah ahi. Huan a i thulimlouhnate ziakin vuak sidup in a om chi ve. Jesu'n vuak sidup a thuakna di reason khat leh neihlouh pi, khelhna neihlouh pi. Himahleh i Laisiangthou in hon hilh chu i thulimlouhnate ziakin. Huchi leh chu kei sik, kei tang a thuak ahi chih a chiang mahmah. Romte bung 5-na tang 8 ah, himahleh Pathian in mikhialte i hih lai a, Khrist i sik a a sihna a hon itna a langsak ta hi, Toupan a thu vualzawl hen la. Mikhialte i hih lai in Khrist i sik a a sihna ah, Pathian in khovel a it mahmah a, huai tan in a bei kei a, a itna hon langsak a, Khrist i sik in a sisak ta ve unaute. Kipahhuai chu, kipahhuai chu, khial na kisa hia? Yes. Kei leh khial ka hi. Ka thuak ding ka maban ah judgment a om a, himahleh Toupan Jesu Khrist ah na thuak ding, kei thuak ding tengteng, mihingte thuak ding tengteng, a tapa tungah ana hih khin a, ana sem khin a, unaute. Huaiziakin Jesu chu kei tang a ka substitute ahi a, ahihkeileh kei aiawh ana hi taktak a Toupan hon simsak ahihmanin ka kipak, na kipak. Jesu'n i khelhnate a puak lai in unaute, mihing bang a i khelhnate a puak a, i khelhnate ziak a soisak a thuak lai in, mihing kisoisakna khen lam ah, gimthuakna tawpkhawk, thawmhauna tawpkhawk, gentheihna chih leh a tawpkhawk ngen a thuak ahi. I sik leh tang ah a hong si, ei mun hong luah taktak a Toupan hon simsak ahi a. Good Friday masa penpen a thiltung tuh Barabba, amah sik leh tang a Jesu kikilh ahi a. Hileh Bible siamte'n Barabba kha piangthak lou ahi. Physical tak a a taksa leh a pumpi a sih di pen tuh Jesu'n va hut khiaksak a ziak chu amah kikalhna di mun ah Jesu va kikilh hi ven. Hileh ngaihtuah leng huai ni a mi thum kikilh di hi ua. Barabba leng tel di, huan a migilou nihte, mi thum kikilh di hi ua. Himahleh i chin ngaihtuah leng, a lawmte gel kikaikhe khin ta, prison cell sung ah, suangkulh sung ah a lawmte gel kikaikhe khin ta. Kei di ka hita di chi din a kingaihtuah dia. Inkong lam a mipi thawm husa a za a, huai chu bang ahita, aman maw, Jesu toh kisai case thubuai trial a om lam theilou ei voi. Huai thei banlou ei chia a thuzak chu khat bang ahita chih leh, kilh lum un, cross a kilh lum un chih khong za dupdup di. A lungsim ah, aw, ka si tak kuamah leh hon deih lou. Ahihkeileh a si tak mah kei chia huai ngen za di ei ve. A lawmte gel a kikaikhe khin ta, amah hun hong tung dia. Amah hun hong tung dia, Rom sepaihte khe khap ging, khe pai ging hon za dia. Kei di ka hita mahmah di chi'n a kong a hon hon di. Huai chiangin bangchi di. A si di maban thei gegu pa. Si dia kiman ta. Himahleh thu kipahhuai amah dia chu, Barabba, a chi dua, a hakkol, a chain but, a khainiang but, a hon tolsak dua. You are free. A suakta na hi, na pai thei. Chi mawk, bangchidan in ei ta. Nang tang a mi khat Jesu a chih pau kikilh. Cross awng nawnlou. Bangchidan in ei ta ka gingta thei kei chi'n a tai pawt dia inkong lam ah. Inkong lam ah tai pawt dia, kua hi mahmah ei ta, kei cross, kei sik leh tang a kikhai di khat. A gal et dia, oh, huai pa maw. Huaiziakin unaute i gen nop chu, Barabba kikilhna di mun a Jesu kikilh. I leh bangziak kon gen lai zang em chih leh, i vek a leitung mikhial, leitung mihingte, i vek a mikhial i hi. I vek a Barabba i hi. A si tak i hi a, i khelh man ei piak di mah ei voi unaute. Himahleh i Toupa Jesu Khrist, Nang mun, kei mun a hon luahsak ziakin cross awng nawnlou in a, Calvary cross ah nang mun, kei mun hon luahsak tak ziakin na khelhna man aman a hon a puaksak. Na khelhna man aman hon a piaksak. Na khelhna tungah judgment thukhenna, Pathian thangpaihna leh hehna na tungah a tung ding zahzah Pa in a tapa tung a tungsak tak ziakin nang sih leh tang a thuak pa, na khelhna man aman ana pe khin ta hi. Toupa min i phat hi. En diu, Korin nihna bung 5 tang 14 a hoih ta. Korin nihna bung 5 tang 14 a bang kigelh ai chih leh, mi tengteng si sikin a, mi tengteng, leitung mi tengteng si sikin mi khat a si a. Huai mi khat sihna pen Pathian mi tengteng sihna in a pom ahi chi ve. Toupa min i phat hi. A omdan chu mi tengteng personal a, individual a, ei mimal a va thuak ngai nawnlou di khop a Toupan kei sihna bang a, nang sihna bang a, Jesu sihna hon pomsak ahihman Toupa min i phat hi. Unaute, ei kankan a thu kipahhuai om dia hia? Oh, ka khelhna man ka piak ngai, khelhna neilou kuamah om khang, guilty feeling neilou kuamah om khang. Himahleh na guilt, a zumhuai di tengteng, a mualphouhuai di tengteng, Jesu Khrist na sik a, na tang a kikhai pan cross ah hon a puaksak ta hi. Toupa min i phat hi. Huan a unaute, ka khelhna bang hon lohsak a Jesu'n na chih leh, bangziak a ken Jesu hondampa di ka san di ta, bangziak a amah ka belh di ta na chih leh, aman na khelhna pom pa hi ven. Isai bung 53 ah den in i sim khin a, huai tuh bang, tang 6 ah, Pathian in i vek ua thulimlouhna Jesu tungah a nga chi ve. I khelhna tengteng Jesu tungah a nga, Jesu mikhial bang a bawl in a, nang sik nang tang in. Unaute, cross a bangchi si a kon gen chiang lai di. Peter khatna bung 2 tang 24 ah hichi'n a kigelh ve. Khelhna lam a si khin a, diktatna lam a i hin theihna dingin. Khelhna lam a si khin a, diktatna lam a i hin theihna dingin. Tomchik in gen ei, i pianthak theihna dingin. Amah mah in a, huai chu kua, Jesu mahmah in a tua sing ah, tua cross ah a sa in i khelhna a pua hi chi ve. Toupa min i phat hi. Tu hiai thugen a na ngaite kiang a ka hon thuchah nop chu, na khelhna na et leh na lung a kham dia. Himahleh na khelhna pom pa en aw, Jesu na khelhna na puaksak ta hi. Bangchi si ei ta na chih leh, a mawk a si ei kei a, nang khelhna pua Toupan hon a simsak ahi. Huaiziakin na khelhna case a vai pen Pathian in a tapa ana sai ahi. Huai hi thu kipahhuai ahi. Himahleh kuapeuh a gingta tuh a chih ziakin gin di ahi, san di ahi, pom ngam ahi. A ban ah unaute, Johan bung 1 tang 29 hichi a kigelh lai ve. Jesu Khrist baptisma tang ding a Jordan lui kiang a hong pai lai in, Jordan lui a baptisma tang ding a hong pai lai in, Baptistu Johan in ana mu a, mipite mah introduction bawl hi ve aw. En un, Pathian belamnou, khovel khelhna la mang di pa. En un, Pathian belamnou, huai chu Pathian tapa. Khovel khelhna pua a, khovel khelhna si a, khovel khelhna tengteng a case suveng di pa hi. Nidang a siampute'n belam a gou a, khelhna man pe dan a a kingaih bang un, Jesu Khrist Pathian belamnou in mite khelhna man pe di ahi chi'n a hong pia a, cross a si ta unaute. Huaiziakin na khelhna tengteng Jesu Khrist ah Toupan a vai a suveng. Psalm 103:12. 103 tang 12 ah, suahlam leh tumlam a kigamlat bangin Toupan i tatleknate tengteng ei akipan a koih mang ta hi chi ve. Jesu Khrist ah huai a sep ziakin unaute, i sik leh i tang a kikhai pa in i khelhna hon lak mangsak, i khelhna man hon piaksak ahi chih hi a takin thei leng uthuai sa hi. Huan a unaute, bangziak a Jesu Khrist in kei tawlou in kuamah Pa kiang a tung kei di chi a, Jesu kiang chauh ah ngaihdamna om ziak ahi. Jesu through chauh ah Pathian in mi ngaidam thei ve. Mi khenkhatte unaute i lak ah a lauhuai mahmah piangthak kisa bang ei ta, Toupa mi khial ka hi, hon ngaidam in chi a ngaihdam nget a piangthak hi ngeilou. Himahleh Toupan mi bangchi ngaidam a i chih leh, a tapa Jesu min a san chiah huai a ngaihdamna koih hi ven, huai a mi ngaidam pan ahi. Huaiziak a ve cross kichi nak poimoh lou mahmah huai. Jesu Khrist sihna mun maw poimoh dan. I khelhna man kipiakna, ngaihdam a i omna mun, pom a i omna mun huai cross hi ve mah. Cross in bel bangmah hi kei leh a kikhai pa hi i gen i ngaihsan. Huaiziakin a, na khelhnate Toupa'n hon ngaihdam sak dan kon gen di. Laisiangthou i sim sin, Kolosa bung 2 tang 14 ah. Jesu Khrist i sik leh tang a kikhai i khelhna pop a chih i gen a, a nihna a i point in Jesu bang hon hihsak a, i khelhna ngaihdamna hon bawlsak ahi. I Laisiangthou i sim, Kolosa bung 2 tang 14. I tatlekna bangzah hiam a chi kei a, i tatlekna tengteng hon ngaidam a, batna lai thupiak a gelh, i tung ua om eimah hon dou gige, huai ngei hon dou gige tuh, a thaimang ta ngal a, huai ngei tuh cross a kitlom in a la khe ta hi. Tomchik in gen leng, a payment khelhna man a hon piaksak hi. Efesa bung 1 tang 7 ah. A sisan ziakin amah ah tatkhiakna, kua sisan ziakin ei ta, Jesu cross ah a hong kikhai a, a hinna a hon piak, a sisan hong luangte ziakin amah ah hotdamna, tatkhiakna. Huai ah a hehpihna hauhdan, a hauhdan bangbang a, i tatleknate ngaihdamna ngei i tang ta hi. Toupa'n a thu vualzawl hen. I tatleknate ngaihdamna i tang bangzah in a tang thei di, Jesu Khrist ziakin i tang thei hi chi. Jesu Khrist a i khelhna ngaihdamna Toupa'n a bawl ziakin, unaute. Jesu Khrist cross tung a kikhai lai in thugen sagih a nei a. Poimoh vek, hiai mun a khat kon gen zual. Zoh ahi ta. Zoh ahi ta. Aramaic amau pau a tetelestai. Perfect tense ahi a. Perfect tense ahi a, huan a past, present, future. Na sep ding a kipia zou sipsip genna kampau ahi. Bat dit ding om, bat dit khin ta chihna kampau leng hi ahi. Bang ei ta Jesu Khrist in a zoh, a thuakte maw zoh. "I am finished" chi lou in chin, "It is finished" chi. Bang hiam khat it, what is that it? Huai it pen bang a? Khelhna man piak a om di pen ka pe ta chihna ahi. Zoh ahi ta, huai tuh bang. I tatlekna tengteng bang ei ta unaute. I neu a kipat, i pian a kipat i khelhna. Unaute, na khelhna nang na mangngilh tam lua ta. Na theizou nawnlou tam lua. Kum paisa te na nang theizou lou nei voi. Kipuan khia ka ngaihdam hi leh, na puan teng hon ngaihdam dia. Na puan khak lou teng ngaihdam lou hi zel di nei voi. Himahleh nang kipuan a ngaihdam na hi kei a, nang phawk a ngaihdam na hi kei a unaute. Jesu Khrist in i tatlekna tengteng, i pian a kipan i khelhna teng, a hon hui khawm a, a hon hui khawm a, a hon hui khawm a, huai tengteng a hon puaksak a. Zou ta ka hi chi'n a Pa kiang ah report a hon pia hi. I chin kon gen di theisiam khak leh. Just an illustration maimai, ei kei leh tangthu phuah toh mai. Mun khat a ka gen leh. Tangthu theisiamna dia illustration phuah toh mai, example maimai. Ahi chi. Chu ka gen nei leh ana za kha lou ei diam a. Ka pite khat in a. Hiai tangthu ka gen chia. A lian ding in huai zahzah koi a button a nei kha leh mai sen deuh chiang a buai ahi a thugen sung teng bang. Tawp in a hon kan chian thak sesen a. Example maimai unaute na ngai hi leh theisiam kha leh ka chih thu leh lai. Ka gen khak sek. Vaite zang dia, mahazon lianpi khat kiang ah, niteng taksa poimohte. Antang, chini, bawngnawite, naute a di Maggi hiam, ei kei leh bangbang hiam nek theih tuamtuam. Ei kei leh alu, sathau, in nek di poimoh. Poimoh tengteng ka va la zel a, huchiin a dawr neipa'n ken sum pe zou lou kei an ka bat bu a, bat bu a na gelh zel ei ve. Va la zel, gelhsak zel. Va la zel, gelhsak zel, pe zou lou. A tawp a hong tam gawp ei ve, 5000 bang hong tung tou ei ve. Khatvei kha va hoh ing a. Mahazon pa, ka bat hon pe thei nailou ka hi, hon theisiam in aw. Mahazon pa'n, sawtna la bat lou ta kum khat bang pha di ta. Pe ve, pe ta ve, chi ken pe zou lou, ka bat pe zou lou, tam lou mahmah. Hehpihtakin hon theisiam in tu kha, next month sek kon try di, kon piak sawm di. Chi'n ka pai hi. Lungliap takin bat pe zou lou pa, ka pai ahi. Himahleh, huai dawr a ka om lai takin a, mi hausa khat in a, ka thugen vaipa toh, mahazon pa toh, ka kihou ging uh ana za a. Hon thei ngei khat ahi dia, hon hehpih hi di ve aw, huai vaipa dawr neipa kiang ah. Lian ding in bat nei hia hiai dawr ah. Vaipa'n tampi bat a, sawtpi bat a, pe ngei lou, pe thei lou. Tua leh excuse hong bawl nawn. Huchitakin huai mi hausa pa'n hon hehpih a, oh, a bat bangzah ei ta hon en mah di, chi'n a hon etpih a. Huchiin a vai dawr neipa'n a bat maw 50,000 ahi, en aw hiaite, hiaite a lakna. 50,000 maw a bat ken kon piaksak di a chi a. Kei theihlouh kalin, tua mi hausa pa'n a sum a hon dok khia a, a sum a hon dok khia a, a hon sim a, tua dawr neipa kiangah ka bat ana pia a, dawr neipa'n amah pen mahmah in, PAID, paid a chi a, a date toh ana gelh ahi. Kha khat nungin ka va pai nawn a. Dawr neipa kiangah, dawr neipa kiangah, Mahajon pu, hon theisiam in aw, kon piak di ka chih leh, naute bang hong damlou un chi'n, sum kihawm daih zou mahmah lou, ka bat kon pe thei nai kei, hon theisiam in aw ka chih leh, a dawr neipa'n, Hei Lianding, na bat kipe ta, chi mawk, ken kon piak louh pi. I nang hon pe lou, ka gingta kei ka chih leh, gingta lou maw, hon en ve, hon en ve. Na bat kipe ta. En aw, a hon etpih a unaute, kei batte mah lah ahi ngal a. Huai ah PAID, paid, kipe ta chih a kigelh a. Ken bel ka thei kei a. Himahleh kuahiam khat in hon hehpih ziakin ka bat hon na piaksak ahi unaute. Hon na zohsak ahi, kei piak di pen hon zohsak ahi. Bangchitukin ka kipak dia leh. Bangmah ken hilou leh ka bat ana kipia. Bangchitukin ka kipak dia. Unaute, hiai ka hon gen dan chu maw na theisiam in. Hiai a khelhna tampi, khelhna list ka hon koih a. Niteng a na khelhnate Toupa'n Job bung 10 tang 14 ah, ka thulimlouhnate, ka khelhnate na chiamteh a, ka thulimlouhnate akipan non khah kei ding ahi chi ve i Laisiangthou in. Chiamteh sipsip. Na pian akipan na zuau gen zah chiamteh sipsip. Na angkawm zah chiamteh sipsip. Na khamtheih hih zah chiamteh sipsip. Na nu na pa na simmoh zah chiamteh sipsip. Na guktak zah chiamteh sipsip. Na thil hoihlou hih zah chiamteh sipsip. Na lungsim se zah chiamteh sipsip. Ni tawp ni chiang a, amah mai a na din chiang a hong kibil di ahi ta ve unaute. Huai ve na khelh man na piak di. Kilakna bung 20 tang 11 apan 15 sim in. A nasepte uh tua laibute ah kigelh ahi, chi ve. Toupa'n i khelhna chiamtehsak di. Huai chiang a maw, nang na mangngilh takte leh hong kibil di hi tai. Na khelh man sihna hong kichi di. Himahleh thu kipahhuai mahmah unaute, ana ngaite, ana ngai, na bil ana dohsak. Thu kipahhuai mahmah, dena Lianding in a bat a piak zoh louh, kuahiam khat in hon piaksak bangin, na khelhna man na piak di pen, Jesu Khrist in kum 2000 lam paita in, Good Friday masa penpen in a Calvary Cross ah ngaihdam ahi ta chi'n, a khelhna man uh ka pe ta chi'n a, Toupa ma report ana pe, Toupa min i phat ai. A receipt chu bang ei tai chih leh, a pumpi a luang a hong kikhai kia a, a guk in leh hi kei, mi teng muh dingin a chiang thei tawpin hon pia. Bangziak a ken Jesu ka sang dia, ka it di ta na chi lou unaute, na khelhna ngaihdamna bawlpa hi ve. Nang mi hoih ziak a ngaihdam hilou nei ve, Jesu nasep ziak. Nang Bible sim hat ziak a ngaihdam hi ta lou na hi aw, Jesu nasep ziak a ngaihdam na hi. Efesa bung 2 chang 8 leh chang 9. Hehpihna tungtawn a, hehpihna ziak a ginna tungtawn a hotdamna hi uh. Huai leng, noumau lam a suak ahi kei. Pathian thilthawnpiak ahi. Nasep thilhih hileh mi a kisa thei kha ding uh ahi chi ve. Kuamah i kisial theilou dia Toupa'n. Ei theih ma in a i chi dia. Ei kei leh ei nasep ngailou dingin i khelhna man cross ah zoh ahi ta. Chi'n a hon puangsak a unaute. Huaiziakin Jesu bangziak a ken it di, bangziak a ken sang di, bangziak a ken pom di, bangziak a ken hondampa dia la di ka chih leh, na khelhna ngaihdamna bawlpa hi ven, na it hia? Na kipak hia? Aw Jesu ka kipak. Kei hihtheih khat leh omlou lai a, nang kei a dia ngaihdamna non bawlsak ziakin ka kipahthu kon gen ahi. Huaiziakin i tatlekna tengteng chi zomah lai ve unaute. Khat khong hawi leh maw, huai in vangam hon tun lou di ve. Leh a vek a, huaiziakin hondampa bukim, perfect sacrifice. Hondampa ding a chin mahmah. Sawpsiang zoh louh, ngaihdam zoh louh, puak zoh louh neilou. Ahi ahi. Huan a, Jesu Khrist bangziak a ken sang di ka? Bangziak a Jesu a lampi hia? Kei lou in kuamah Pa kiang tung kei di chi di maw ka? I chih leh a proof din i Laisiangthou i sim uh. Timothy khatna bung 2 tang 5-na ah. Pathian khat kia om. Pathian leh mihing kikal a palai, palai, intercessor, mediator, khat kia om. Amah tuh mihing hong suak, mihing bang a hong pai, huai Khrist Jesu. Huai pa bang, mi tengteng tatna dia kipe pa pen ahi, a chi. Pathian lungkimsak thei khat kia om a, bang e ta Jesu, Pathian Jesu tunga a lungkimna, a proof chu, mun nih ah. Baptisma hong tang a, tui akipan hong pawt khiak in. Kha Siangthou vakhu bangin hong kilak a, tunglam akipan van a Pa hong pai, hiai ka tapa deihtak, ka it mahmah, a thu ngai un. Mel lamdang na tang a hong pai tou lai un. Meipi kawm akipan in aw hong suak a, hiai ka tapa deihtak, ka kipahna mahmah, a thu ngai un. A omdan tak chu Jesu Khrist in a Pa su lungkim mahmah, Pathian lungkimna Jesu Khrist ahi. A chih leh, kilemna hon bawl ahi, a chi a, Jesu Khrist lemna palai ahi chi ve Laisiangthou in. I khelhna pop a, ngaihdamna hon bawlsak pa, lemna Pathian toh mihingte lemna bawl pa hi chi ve. Palai khat kia om chi zomah lai. Palai dang a om kei, khat kia om a, huai pen Jesu ahi, a chi ahi. Indu Kolosa bung 1 kon sim maw, tang 10 apat 22. A cross sisan a lemna na bawl in, indu a cross sisan a lemna, Memorandum of Understanding, peace agreement, a cross sisan a suai kai in a, amah a bangkim, amah toh kilemsak hi. Amah ngei a lei a thil omte, van a thil omte leng amah toh a kilemsak. Huan nou tuma lam a na lungsim ua, na khelhna ua, na lungsim ua a melma na hi ua, na thilhih gilou a, amah akipan a khen a om na hi ua, kigamla, alienate. Himahleh tun aman, kua nei ta, Pathian in a, a sihna, a tapa sihna, a pumpi amah toh noute hon kilemsak ta hi, bang di nei ta, thu kipahhuai. Amah mah a siangthou, gensiat bei leh mohsak theihlouh a, a hon dinsakna dingin Toupa min i phat hi. Amah mah na din chiang a, siangthou, blameless, spotless, guiltless, siamtang, khiallou, siangthou bang a, a hon dinsak theihna dingin, a hon kilempi, cross a, a sisan pansan in a, sawpsiangnate, kilemnate, a hon bawlsak ahi, a chi unaute. Pathian kiang na zot nop leh maw, a lampi khat om, Jesu Khrist ahi. Jesu na tot khak kei leh bel, Pathian na tung a lungkim ngei kei di. Himahleh a Pa ana su lungkim Jesu va bel aw, na bel leh na neih pa Jesu ziakin Pathian na tung a hong lungkim thei pan di ahi. Hiai kilemna pen maw. Huchia lemna bawl khat om leh kilem hi mai lou maw na chih leh i, Jesu na neih ni akipan hong om pan, ei ve kilem pan di. Eden akipan kikhensa, khalam a kikhen ta, siangthou leh khial omkhawm theilou i hih lai a, Jesu Khrist a kal a, i kal a hong kigolh in chin. Pa, mihingte tung a heh nawn ken aw. Mihingte, na lungkham nawn kei un. Na khelhna man uh ken pe ta ka hi Pa, heh nawn ken aw. Kei ziakin amaute ngaidam ta in aw. A hehna tengteng. A hehna tengteng, a tapa in a hon suk lungkim tak chiangin, pau zangkhai zang leng, hong cool down ta. A pa wrath, a pa hehna sapa propitiation, removal of God's wrath. Pathian hehna suthoihdamtu Jesu Khrist ahi. Huaiziakin Jesu in a pa ana suk lungkim a, a pa demand tengteng, a tapa in a nang toh kisai sai a om di tengteng, aman a hih khit tak ziakin lemna hon bawlsak. Huaiziak a unaute, Jesu tuh a lampi mah ana hi ahi. Jesu through lou a direct a Pa kiang tung om ngeilou di. Himahleh huai Jesu through a mi a pai chiangin bel always welcome hi ahi. Unaute, huai Jesu na sang kha ta hia? Jesu tellou a hotdamna khong na na zong kha na hi hia? Jesu poimoh sa lou, Pathian kiang ka thumna leh khong ana chi na hi hia? Jesu lou a Pa kiang tung lou di. Amah chauh eive kilempih theihna Pathian toh. Huaiziakin lemna hon bawlsak ahih tak ziakin hangsan taka Jesu na san ni ni chu san a na om ni ahi. Jesu na pom ni ni chu pom a na om ni ahi. A siangthou Jesu na gintak ni ni chu a siangthou ta na suah ni ahi. Hichi'n a kigen sek a, nalh ka sa transaction. Transaction a biktakin a sum leh pai toh kisai bang a, bank toh kisai transaction, sum kikhak tuah, ahihkeileh kithon tuah, ahihkeileh kisang tuahna. Jesu Khrist mi na gintak a, hondampa di a san ni ni transaction khat om in chin. Huai tuh bang ei ta? Jesu siangthouna tengteng a sangtupa tungah transaction om in chin. A khialpa khelhna tengteng Jesu Khrist tungah kinga in chin. Transaction om in chin. Jesu hoihna, siangthouna tengteng a gingta a sangtu tungah nga. Khelhna om di tengteng Jesu tunga hong kinga. Huaiziak a Jesu kikhoih ei mah ve unaute. Huaiziakin huai transaction kisangtuahna kha bangchik chiang a om a, Jesu na gintak a hondampa ding na san chiang a om ahi. Huan a, Jesu Khrist i siamtanna hi. Romte bung 5-na tang 9 ka hon sim dia. Romte bung 5-na tang 9 ah hichi'n a kigelh a, huchiin a sisan a siamtansak a i om khit nungin, Jesu ziakin Pathian hehna laka kipan hotdamin i om mahmah ngei ding hi. Bang ziakin e siamtansak a i om? A sisan ziakin. Kua sisan in ta, nang sisan maw, Jesu sisan? Belamnou, hiai gantate sisan maw hilou, Jesu sisan. Hebru bung 9:22 ah sisan tel louin ngaihdamna om thei kei. Himahleh Toupan a tapa sisan in a ngaihdamna bawl a. A tapa sisan a siamtansakna leh a hon koih a unaute, siamtang bang chihna. Court a thukhentupan, judicial term eive, legal term eive. Court a thukhentupan, khial, khial lou. Guilty, not guilty, chih thupukna bawl. A hiai lam apat hi zoulou a, hiai lam apat hong paikhia genna ahi. Jesu Khrist in huai na hon sepsak ahihmanin a, i chin i gen di, i theihsiam di in a. Migilou nih a vei leh a tak a kikilhte. A khatpa pen in Jesu a housia a, a khatpa pen in Jesu a housia, kihonkhe ve, nang leh kihonkhen, kou leh hon honkhe ve, pai, i taikhe kei dua. A khatpa pen in a lawmpa ta, hei lawm, amah huchi'n houpih kei, amah Pathian ahi. Aman khelhna neilou pi, eite zaw i khelhna ziak a si tak mah hi. Jesu kiang a dak phei a, Jesu na kumpi gam tung ding ding a nong pai nawn chia, hon thei gige nawn. Last hour a tai ve, tomchik in gen leng. A last hour a tai a sih ma gei a Jesu hotdamna tang. Thu kipahhuai chu, a sih nung a Jesu leh genkhum thei, bang a genkhum leng hilou. A bil mahmah a zak, tu mahmah in a, tuni in ka kiang ah Paradis ah om di. Kei toh omkhawm di. Hiai mipa kha, a min leh a kithei kei. Himahleh, Jesu Khrist a si a, cross a kikhai a, gah masa, piangthak masa penpen pa hi. I gen nop tuh hiai mipa siamtang chih gen sawm kei ve. Rom ten, Rom government, dan tam palsat lou mahmah, criminal, dan tam palsat lou mahmah, mihing lam ah ngaihdam zoh vual hilou, huaiziak a capital punishment a piak uh. Tam palsat lou mahmah, ngaihdam zoh vual hi nawnlou, guilty, khial chia, ki record a, kikilh lumpa, kikhaipa ahi. Unaute, himahleh, Jesu Khrist i siamtanna ahih ziakin, hiai mipa hamphatna tuh, Jesu Khrist hondampa dingin, a khelhna ngaidam theipa, a khelhna papa hi chih a muan ngamna toh a zot ziakin, Jesu'n ana ngaidam a, a khelhna ana ngaihdamsak a, a ta Pathian ta a suak a, kong khat a ngaihtuah leng fair hetlou eive. U dan a hinkhua nung a last hour a vangam lut chih mawk chu fair lou lou leh, fair lou lou hileh kilawm ahi. Himahleh Toupa itna in bang gen a chih leh, a last hour a taite leng Toupa'n hawlkhe lou ahih ziakin. A chih leh tua mipa hong piangthak in a si ahi. Ana ngai di unaute. Mihing lam ah Rom kumpi in a, Rom government in a, guilty, mikhial chia a kilhpa uh. Hoihte na ngai di. Mikhial chia a kilhpa uh, Jesu Khrist in midik in a sisak ta, Toupa min i phat ahi. Mikhial a si din maw, midik a si di? Mikhial a a kilhpa uh, ngaihdam zoh louh pa, siamtang in Jesu Khrist in van ah a tonpih ahi unaute. Et dan chu very sinner, sinner pen mah eive. Himahleh Jesu hon belh khak ziakin sinless a hong suak hi. Siamtang bang chihna, a chinglou pi ching a om. A hoihlou pi hoih a om. Khial hi zen pi khial lou dan a i om theihna Jesu Khrist ahi. Mi'n huai Jesu Khrist hondampa dia san chiangin tuabang hamphatna tang uhi. Unaute, mikhial in na piang ahihleh midik in na si thei Jesu Khrist ziakin. Tuni'n huai Jesu na sang nuam hia? Na khelhna na leh tam mah inteh, himahleh Jesu bel lou, midik in na si di ahi. Midik na suak ding ahi Jesu mah ah, Pathian mah ah. Huaiziakin a, huan a hiai mun a pa thiltung toh kisai a ka hon gen nop chu, salvation is by faith alone ahihna chu. A khut kikhai in chin Jesu Khrist kiang ah, tomchik in gen leng ngaihdamna, hotdamna ngen ei, piangthak ut ei. Jesu dawnna ahiloute chu, na piangthak ut leh, Bible va sim phot o chih leh, a khut kikilh ei voi, a khe kikilh ei voi. Hotdamna mimal sep khiak di leh, hiai mipa piang a piangthak ut la chance neilou. Thil hi theilou hi ta ve. Na pianthak uleh Bible va sim in, biakin va kai in, sawm a khat va pe phot in, baptisma va tang phot in, kal khat hong kibawl hoih zek phot in, chih khong a condition hileh, a ut tuntun khat hi theilou suak hi poi. Hotdamna i chih ei sep ahihlouh ziak mah in, a kiang a kikhai ngoihngoih pa, Jesu Khrist a ginna a san chiang unaute, hotdam in a om ahi, Toupa min i phat ahi. Leh ka gen nop khat om lai. Mi thum kikilh a lai a Jesu. Khat pa vangam lut a, khat pa lut lou sese, bang ziak ahia chih leh, Jesu hong sih ziak a mi teng vangam kai di kei a, a gingta a, amah muangte kia hotdam in a om di. A diktakin a kiang a a khat pan leng tua bang in a Jesu a kitulut ngeingei leh unaute hotdam a om di ahi. A ziak chu amah a dia leh kikhai ahih ziakin. Tuni'n a mi khenkhat ten, "Jesus died for all." Huaiziak a mi teng vangam lut di. No! Mi teng a din hong si mah, na hondampa personal a na san masiah nang a di hi ngeilou ahi. Huaiziak na hondampa di na sang kichian ta hia? Huan a nang na sep khong na sa hia? Ginna chauh a Jesu a kingakna ahi unaute. A zou dek lam hi. Na khelhna en nawn ken la. Cross a kikhai pa nang a ding hong hihsak Toupa'n hon piak pen en in. Nasepte bung 4 tang 12 ah. I Bible in i chihna gelh a, Nasepte bung 4 tang 12 ah. Hotdamna kichi midang kuamah kiang a omlou ahi. Leitung a mihingte min kiphuak, min kisa leh min kisam lak a hotdamna hon pe thei di omlou. Jesu min kia hotdamna mai chi. Jesu va chih ziak a hotdam chih hi kei a, Jesu hotdamna mai. Jesu chauh hondampa hi a chih nopna hi. Tua ziakin nena hiai a tuamtuam i gente khong ana kinga kha a, Jesu in hon hihsak thei khalou a, Jesu ana zang khalou na om uleh, tu hun tu dak kal a na lungtang thupukna bawl in, Jesu, nang na hi hotdamna. Nang na hi hondampa. Kei ka na kisa kha, kei hahpan khong, kei kipat khong ka na sa, nang na hi. Huan a unaute, Pathian in a hotdamna a bawl kha Jesu a koih eive. Jesu a koih in chin huai Jesu min a san chia hotdam ki mai. Tua ziakin a hotdamna Jesu a bawl pen na sangin na muang thin na kinga thei hia? Hichia muang la i om lai leh, hichia muang la i om lai leh, hiai Laisiangthou ka khelhna hon ngaidam taktak di aw chih khong a buaina om uleh, Isai 43:25. Isai 43:25. Kei, keimah mah, keimah leh keimah ziak kia leh la na tat lengnate uh nul mang zel pa ka hi. Huai tan in bei leh chu lungkimhuai lou. Himahleh a ban a pen khamuanhuai. Na khelhnate uh leng ka thei gige kei ding. When God forgives, He forget, forget ka zang kei di. I Bible in a zat louh ziakin. When God forgives, He remembers them no more. Laisiangthou himhim a biktakin hotdamna toh kisai a Pathian in mi khelhna a ngaihdam leh mangngilh chih koimah kizang ngeilou ve. Thugen mite leh laphuak miten i theih di pilvanhuai mahmah. Pathian na khelhna mangngilh ta chih hi ngeilou, thei nawnlou chih zang chih chiat ve unaute. Huai in chu bang hita, phol kikkik nawnlou dingin, saisai nawnlou dingin, a zou ta, a case khak ta ka hi, ka hi a chih nopna ve. Toupa min i phat hi. In duh thukhun thak a leh tua bang ana om ve, Hebrew te 10:17 a. A khelhna uh leh a tat lengnate uh ka thei gige ta kei di chi ve. Mangngilh zang lou, forget zang lou, remembers them no more. Huaiziakin nang na memory a om lai leh Pathian memory a na khelhnate ana ki-delete ta. Na khelhna toh kisai hon sai nawn di hileh chu, God is not a just God. Zuau gen Pathian suak di ve unaute. Jesu Khrist a na khelhna sai khin ta uh ka hi a chih nung a hon sai nawn teitei leh chu maw, zuau gen Pathian suak di ve. I gen nop chu unaute, muanhuai ahi, cross a ngaihdamna a bawl. Na sang thei hia? Jesu lampi thutak leh hinna, amah tawnlou kuamah Pa kiang tung lou di. A chih leh thugentupa, bang hiam khat bek ka hih ngailou maw. I chia, bang hiam khat khasiat phot, bang hiam khat thum konkon phot, bang hiam khat bek ngailou maw na chih leh i ngailou. Free chi ve Laisiangthou in. I chia thawn a hon ngaidam hi mai. Huai a lampi hon koihsak hi chin tawn vo chih hi lel mai. Huai unaute, huai Jesu Khrist in cross a hon hihsak pen na theihsiam leh maw, na hondampa din sangin. Bangziak a chan ngaidam maw kei dia na chih leh, ei lam apat bangmah hih omlou hon ngaidam a na chih leh, ei lam a hih dia hon nget chu khat ka, ei mang a bang hilh kha dek poimoh. Khelhna kisik dia. Khelhna teng toh tu san theilou di. Khelhna kisik di, Toupa ka khelhnate lungheisan in a, hiai hotdamna na bawl pen ka sang ahi. Kisik lou pia bel hotdamna san theilou ahi. Khelhna reserve nei kuamah Jesu san theilou ahi. Huaiziakin na khelhnate Toupa, kei ka khelhnate toh si di ka hi leh, hiaite sangin nang ka hon tel zaw, na chi thei hia? Ei lam a hih dia hon nget chu khelhna kisik di. Huai zoh Jesu ginna sang di ahi. Tangthu khat kon gen deuh chi'n a i zou di. Pathian hon itna ka gen sawm ahi a, ka gen chiang zou diam a ka thei kei. Hileh na ngai in. Unau nih om ua. Train, rail lampi kiang ah khosa in a, nu leh pa nei nawnlou, amau unau nih, numei nih ahi. Train hong tai zel a, khatveivei train a lampi a track ah ana kimawl zel uh. Huai kha rail hektute'n a, tut chia horn bang mek, ei ke rail hong tai ta chi chia amau ana kihem khe zel uh. Chia niteng hun teng a tai, suk tai tou ziak un, huai rail hektute toh huai naupangte bel kimel theih tuah in a. Khatveivei sang khong pia khak suk uh, maw hia buaina nek thei du. Huchiin khatvei tua bang a hun dang mah bang in a tua unaute lampi ana kimawl ua. Hun dang ngei dan mah bang in a train a hong tai nawn a. Hun dang ngei mah bang in a a hektupa leh a kibang mai a chi a gal a ana kikhinkhet nawn ta ua. Huchiin a rail a hong tai a, hiai unau kimawlte a unu bel a tai khe man a. Huchiin a naunu a tai khiak dek leh a khe a bilh ahi. A lei a sik khial a, a ding thou thei kei. Nasa mahmah in rail lampi ah a om den a. Rail a hong nai deuhdeuh a naupang hiai om rail in phu kha dia kisa. A ding tou dek chia ding khe theilou, tai khe theilou a om. A u a galsap a khut a sawm a. U e, hon panpih o. A u na sa, a u a sam a. Huchiin nai chik a gawi kha di petmah om lai in a u a hong tawm lut hi. A u a hong tawm lut a, rail lampi ah, rail hektupa mitmuh mahmah in hiai unaute gel tuh gawi zan gawi lup in a om hi. A nih un a si uhi. Court ah thukhenna ma hong ding a rail hektupa, judge pan a story, a thu a dong a hon gen a. Ahi sir, niteng hun teng a kou kithei kimu, khatveivei sang khong pia ing a kibaibai zel. Nidang dan mah in ana om nawn ua, unau in ana kimawl ua. Rail a ka tai nawn a, a horn leng ka mek a, a ging leng a sign leng ka bawl a, a unu a tai pawt a. Chih leh a thukhentupan khol di. A unu tai pawt na chi. Hi. A unu tai pawt na chih leh bang ziak a nih ua gawi lum kha thei nei ta. Khol sir, ka thugen ka zou nai kei. A unu tai khin, tai khe khin, a naunu a khe su kibilh hia ka thei kei, a mun khat a om den a lampi a tai khe theilou in a, a u panpih a ngen a, a hu chin a panpih a ngen. Gawi kha di petmah a om ta ka hih lai in a u a tai pawt sa a hong kitawm lut a. Ka mit mahmah a, ka mitmuh mahmah a, a nih un ka gawi lum kha hi. Huai dan ahi. Thukhentupan bangchi dan in nei ta. Ka theisiam kei ngei, a u tai pawt khin hilou maw. Bang ziak a hong tawm lut nawn a. A driver pan, rail hektupan, pu, ken leng ka thei kei. Hileh ka gingta chu itna hi di ahi. Itna ziak hi di ahi, a hong tawm lut nawn. A naunu a hot thei khak leh a ziak di dang ka thei kei, itna ziak hi di ahi. Entute, ngaikhetute. Bang ziak a Toupan kei a thawn a chia hon ngaidam ei ta. Bang ziak a a thawn a ka khelhnate hon ngaihdam sak a, ka khelh man hon piak sak a, Jesu a bangkim hon zoh sak ei ta, na chih leh ken leng kon gen di aw. A ziak ka thei kei, itna ziak ahi. Agape itna, a ziak bei itna. Johan khatna bung 4, tang 9 leh tang 10 ah. Eite'n Pathian it uh ka chi ahi kei, aman a hon it ziakin. I khelhnate thupha tawnin a tapa hon sawl, bawi, va pai mai inla, nang tungtawnin ken amaute ka ngaidam di aw. Mihingte hi ua leh mai in a. Hon su lungkim thei ka khelh, na khelhna man uh pe thei leh om kei uteh, ken kon hihsak dia. Huai Jesu tungtawnin Hong pai mai un. Chi, i san di Jesu hon pia, a lampi di Jesu hon pia, a hinna, tangtawn hinna Jesu hon pia. A lampi di leh, huai Jesu mah Pa kiang i tun theihna di. Huai thutak i hinpih di, huai Jesu mah a hon piak ahi ziakin. Tuni'n huai Jesu Khrist. Nidang a na theih dan lou bang a, piangthakna na kikoih dan lou deuh a tuni a thugen in omzia nei a unaute. Na foundation ana dik na hia? A dik leh bel Toupa ka kipak hiai mah ka kingakna. Leh ana dik khalou leh Toupa tu mahmah in ka bawl dik. Jesu ahi hotdamna ka thei chian ta. Ka kipakna chih leh thupukna bawl in. A thu i gente, i tan chiat a dingin Toupa'n hon vualzawlsak ta hen. Thumna i nei di. A lampi di hon bawlsak. A hinna di hon pia. A thutak ka kingakna ding uh hon pia a, huai hon hinpih ding a hon pia Toupa. Mikhial ka hih lai un, na hon it masak ziakin ka khelhna man uh Jesu a na na bawl khin, na na pe khin. Jesu a bangkim na na saifel khin a Toupa. A thawn a san mai ding a na hon koihsak ziakin na kiang kipahthu kon gen uhi. Hoihna in zong un chi lechin Toupa, a hoih zou ka om kei ua. Dan tungtawn in zong un chi lechin dan zui zou ka om kei ua. Ahihkeileh Toupa diktatna in zong chi lechin a diktat zou ka om kei ua. Toupa, mihing lam a zaw pan la thei mah un himahleh a tangtawn daih di om kei. Himahleh Toupa tangtawn a ka sep theih ding uh a kikhek ngeilou. Kou bangchituk in muanhuai kei le ung leh a muanhuai gige di. Na tapa Jesu Khrist cross a non lui khiak ziakin, ginna a san mai thei dia non koihsak ziakin Toupa na kiang kipahthu ka hon gen uh ahi. Unaute, entute leh ngaikhetute, Toupa Jesu Khrist ahi hotdamna, kei hahpan, kei kipiak zohte, kei bangbang hiamte ka na sa kha a, kei khituite, kei lasakte, kei zanghuai i chihte khong ka na sa kha a, hiaite hilou ahi. Aw, sehnel tunga in ana lamtou kei ve leh. Jesu Khrist a ka kibulphuh di, Jesu ahi hotdamna, Jesu kia ahi a lampi, Jesu lou ngal a hotdamna omlou ahi chih ka thei chian. Jesu ka kinga, Jesu ka hondampa din ka na sang ta, ka na bawl dik ta, na chih leh na omna mun ah thupukna na bawl inla, Toupa lak ah thumsak lai di ka hi. Tuabang na om uleh, na omna munmun ah na na ding hiam ka thei kei. Na thupukna bawlna latsakna dingin a, a zumhuai leh zumhuailoute khual ken. Toupa ma ding na hi. Toupa Jesu, nang ka lal din kon sang ta. Ka khelhnate sangin nang kon it zaw. Nang a thawn a chia hon ngaidam na hih leh, ka kipak ahi, ka sang thei ahi, na chih leh thupukna bawl inla ding in. Kon thumsak di. Toupa, na thute, nang a thuneipa'n na hon vualzawlsak lametna toh, hiai na thuhing mihingte tunga na sem ding na la, ka lametna ziakin, tuabang thupukna bawl om uleh, dinpih, kalsuanpih inla, hangsanna pia inla, hotdam kipahna, assurance of salvation, hun hong tung zel dite ah Toupa nangman pia inla, na thu na la in a houpih tou zel inla, nangmah a ginna uh, nangmah a kingakna uh Toupa, huai mah kinga tou, kinga chian thei zel dingin a, na cross lam ngasak zel in ka thumsak hi. A khelhna uh en lou a, khelhna popa Jesu a et zel thei dingin ka thumsak ahi. Khemna leh khelhna tunga a vualzoh thei dingin ka thumsak a. Huan a, khalam damna kia hilou a, taksa lam mahmah leh Toupa, na nungzuih ding ziak a, thuak ngai, a na a sa, a om zenzen leh leng Toupa, tuate a leng Toupa, damna na piak ka hon ngetsak ahi. Nangmah nungzui muanhuai hi thei ding, na hongpai matan ginom chitak hi dingin a, nungzui muanhuai hi dingin Toupa amaute ka thumsak hi. A innsung uh vualzawl inla, a nu a pa, a innkuan, a tate, a innkuanpih, a sanggamte, a nekzonna uh, a khosakna uh, a innte'n a loute'n uh vualzawl dingin na kiang ka thumsak ahi. Melma khut thak nuhna dingin phal ken, vengin ompih in. Huan a nangmah ta hihna len kip a Toupa, khovel khelhna puk nawnlou dingin chingden ta in. Na hehpihna, na zahngaihna hon ngetsak in leh thupina tengteng nang hon pia in. Sa leh sisan man tamtak a hon lei a, ka khelhnate uh Calvary Cross a ngaihdamna hon bawlsak na tapa Jesu Khrist min in na kiang kong thum uhi. Amen. Toupa'n hon vualzawl chiat ta hen.